κάνουμε τώρα ένα τσεκάρισμα, να δούμε πόσο κιλά είμαι, πώς θα συνεχίσουμε και θα κάνουμε και ένα body check και στην πορεία βλέπουμε πώς θα πάει η προετοιμασία. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα 94 κιλά, αλλά την προπροηγούμενη ήμουνα 93,5. Τώρα είμαι 93, 700 ή δεν ξέρω. Πάντως είμαι αρκετά βαρύς θεωρώ για 5 εβδομάδες πριν τον αγώνα. Και επειδή βλέπω στο σώμα μου ότι έχω περιθώρια να χάσω κι άλλο λιπάκι και υγρά, θα μειώσουμε κι άλλο το φαγητό. Από 1 κιλό πατάτα θα το πάμε στα 750 γραμμάρια. Θα μειώσουμε 250 γραμμάρια πατάτα ακόμα. Όλα τα υπόλοιπα θα μείνουν ως έχει και το αερόβιο από 40 λεπτά που το έχω θα το πάω στα 45 λεπτά την ώρα που ξυπνάω. Ας ποζάρουμε λίγο να δούμε σε τι κατάσταση είναι η φόρμα μου 5 εβδομάδες πριν το Arnold Classic. Όπως καταλάβατε με αυτό που είπα στην αρχή στο βίντεο, σήμερα έχω τα γενέθλιά μου και τυχαίνει να είναι Κυριακή. Είναι μια απλή Κυριακή. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο για μένα γιατί είμαι σε αγωνιστική προετοιμασία. Αν ήταν Δευτέρα θα ήταν μια μέρα που θα έκανα πλάτη. Αν ήταν Τρίτη θα έκανα πόδια. Όταν είμαι σε αγωνιστική προετοιμασία, για μένα δεν υπάρχουν γενέθλια, για μένα δεν υπάρχει Πρωτοχρονιά, δεν υπάρχουν Χριστούγεννα, δεν υπάρχει 28η, δεν υπάρχουν γενικά γιορτές. Απλά είναι μέρες όλες ίδιες που κάνω αγωνιστική προετοιμασία. Όταν δεν είμαι σε αγωνιστική προετοιμασία, σίγουρα αφήνω τον εαυτό μου σε πιο χαλαρή κατάσταση. Πάρα πολλά παιδιά, όταν θέλουν να πετύχουν κάτι, με το παραμικρό οτιδήποτε και να συμβαίνει στη ζωή τους, είτε τους έχουν καλέσει σε κάποιο πάρτι, είτε μεσολαβεί κάποια γιορτή, όχι απαραίτητα γενέθλια, παρατάνε κατευθείαν τη διατροφή τους. Το παίρνουν σαν αφορμή για να επιβραβεύσουν τον εαυτό τους. Ότι δεν τρέχει τίποτα, δεν πειράζει. Και τι έγινε? Παιδιά, όταν ξεκινάνε τα δεν πειράζει, εκεί χαλάνε όλα. Έχω να κάνω γενέθλια πάρα πολλά χρόνια. Μέσα από τα 10 χρόνια έχω χάσει Χριστούγεννα, έχω χάσει Πρωτοχρονιές, έχω πάει σε γάμους και έτρωγα με τα δικά μου τα φαγητά, τα μπολάκια. Μπορεί ο γύρω κόσμος να έβλεπε εμένα και να έλεγε «Μα τι κάνει αυτός, τι κάνει?» Αυτός είμαι, έτσι έχω μάθει να ζω. Αν έχω έναν στόχο, κάνω τα πάντα γι' αυτό. Αν εσείς έστω λίγο προσπαθήσετε να είστε πιο συνεπείς, πιο πειθαρχημένοι και να αποφεύγετε τους πειρασμούς που μπαίνουν μες στη μέρα, μες στην εβδομάδα, μες στο μήνα, θα έχετε πάρα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Ναι, η ζωή σίγουρα δεν είναι μόνο ρύζι και κοτόπουλο, αλλά επίσης η ζωή δεν είναι μόνο ποτά, ξενύχτια. Το φαγητό δεν είναι κάτι το οποίο σε κάνει να νιώθεις καλά. Αν πας κάπου με τους φίλους σου, μπορείς να περάσεις με άλλους τρόπους καλά. Δεν είναι απαραίτητα να φάτε του σκασμού ένα σωρό φαγητά και γλυκά. Δεν είναι απαραίτητο να πας σε κλαμπ και να γίνεις κόλος από τα ποτά για να πεις ότι πέρασες καλά. Υπάρχουν άλλοι τρόποι που σε κάνουν να νιώθεις καλά. Σάββατο λοιπόν, 16 Σεπτεμβρίου. Είμαστε στην Αθήνα και το τσεκάρισμα δεν γίνεται Κυριακή όπως έχετε μάθει. Γιατί αύριο έχει αγώνα η γυναίκα μου.
πηγαίνει σε αγώνες σωματικής διάπλασης και fitness. Λοιπόν, τι συνειδητοποίησα όμως, ότι η ζυγαριά που έχω εδώ στην Αθήνα δείχνει άλλα ντάλλον. Γι' αυτό όταν είναι να ξεκινήσετε να ζυγίζεστε σε μία ζυγαριά, να ζυγίζεστε σε αυτήν. Άλλες ζυγαριές μπορεί να σας δείξουν 1 κιλό πάνω, 1 κιλό κάτω. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι έχει συμβεί. Την προηγούμενη εβδομάδα εγώ ήμουνα 93.700 και σίγουρα έχω χάσει βάρος. Τώρα με δείχνει εδώ 94 κιλά. Αποκλείεται να είμαι 94 κιλά. Έχω πάει τουαλέτα, έχει μπει η κοιλιά μου στους ραχαίους, έχει κολλήσει. Δεν γίνεται αυτό. Οπότε πιστεύω πως όταν θα γυρίσω την Τρίτη στη Σαντορίνη και θα ζυγιστώ στη γνωστή ζυγαριά, θα με δείξει ότι είμαι κάτω από 93 κιλά ή τουλάχιστον κάτω από 93.500. Να έχω χάσει μισό κιλό τουλάχιστον μέσα στη εβδομάδα που πέρασε, γιατί πλέον η μείωση υδατάνθρακα που έχει γίνει είναι αισθητή. Ξεκινάει και μου βγαίνει σιγά σιγά η κούραση στην προπόνηση. Αλλά έτσι είναι, παιδιά, γιατί ο αγώνας είναι πλέον σε 4 εβδομάδες. Δεν έχει σημασία που είσαι. Αν θες να λέγεσαι bodybuilder, πρέπει να έχεις μαζί σου άπερ και νεράκι δικό σου να πίνεις. Μένουν ακριβώς 3 εβδομάδες πριν τον αγώνα και έχουμε επιστρέψει στη βάση μας στη Σαντορίνη. Την προηγούμενη εβδομάδα από τα ξημερώματα Τετάρτης έλειπα στην Αθήνα για τον αγώνα που είχε η γυναίκα μου στο Μίστερ Οδύσσια, όπου έγινε την Κυριακή. Υπάρχει ήδη αυτό στο κανάλι μου στο YouTube, μπορείτε να μπείτε να το δείτε τι έγινε. Επέστρεψα Σαντορίνη ξημερώματα Τρίτης. Στη διατροφή είχα 2 μέρες κάποιες αλλαγές. Επειδή στην Αθήνα δεν είχα φριτέζα αέρος, αντί για την πατάτα ψητή που φτιάχνω, έφαγα 2 μέρες ρύζι, την Κυριακή και τη Δευτέρα. Όλα τα υπόλοιπα στη διατροφή ήταν κανονικότατα. Δεν άλλαξε τίποτα. Στην Αθήνα η ζυγαριά με έδειξε 94 κιλά, αλλά σωματικά δείχνω λιγότερα. Αμφιβάλλω πως δεν ήταν σωστή η μέτρηση. Οπότε θα ζυγιστούμε στην ζυγαριά που έχουμε συνηθίσει να ζυγιζόμαστε, να δούμε πόσα κιλά είμαι τώρα. Και είμαι 92.900, 93 κιλά εκεί, 92.900. Οπότε αν θεωρήσουμε ότι η ζυγαριά στην Αθήνα ήταν έγκυρη, είμαι 1 κιλό κάτω. Σωματικά, όπως με βλέπω, καθαρίζω, φεύγει σιγά σιγά το λιπάκι που είχε μείνει στην πλάτη χαμηλά και πλάτη εδώ στο πλατηραχαίο. Κατά τα άλλα το σώμα μου είναι αρκετά στεγνό. Νομίζω πάμε πολύ καλά, μέχρι στιγμής είναι όλα καλά, μην το ματιάσουμε και συνεχίζουμε κανονικά την προετοιμασία μας για τις υπόλοιπες 3 εβδομάδες. Όσο αφορά την κούραση, είναι πάρα πολύ αισθητή πλέον, δεν είναι όπως πριν 2 εβδομάδες, ότι ήμουνα μέσα στην όρεξη και πήγαινα γυμναστήριο και μου βγαίνει η προπόνηση. Τώρα η προπόνηση βγαίνει με πολλή δυσκολία και κατά τη διάρκεια της ημέρας πεινάω όλη την ώρα και νιώθω μονίμως μια κόπωση. Θέλω συνέχεια να κάθομαι ή να είμαι ξαπλωμένος. Προσπαθώ να κάνω κάποια πράγματα μέσα στη μέρα για να ξεχνάω την πείνα, αλλά δυστυχώς δεν βοηθάει καθόλου. Ίσα ίσα που γίνεται χειρότερη η κατάσταση. Οπότε προτιμώ να είμαι καθιστός και να ξαπλώνω όσο έχω την ευκαιρία να το κάνω. Ελπίζω να τα καταφέρω. Συνεχίζω, παιδιά. Με τη δική σας βοήθεια ευχαριστώ για τη στήριξη. Είμαστε περίπου 3 εβδομάδες πριν τον αγώνα. Έχουμε προπόνηση πλάτης και στο γυμναστήριο, όπως βλέπετε, δεν έχει ρεύμα. Αλλά αυτό δεν μας σταματάει. Συνεχίζουμε κανονικά την προπόνηση.
ξεκούραση, τώρα 2,5 εβδομάδες πριν τον αγώνα, είναι πάρα πολύ μεγάλη και όσο μπορώ αποφεύγω τα ελεύθερα βάρη, προτιμώ τώρα να είμαι πιο συντηρητικός και κάνω μηχανήματα. Κάνω στο hack τώρα αντί για ελεύθερα καθίσματα, ούτως ή άλλως καταφέρνω και μπορώ να επιβαρύνω καλά τους υπερκεφάλους ακόμα και το μηχάνημα. Πρώτη Οκτωβρίου, παιδιά, καλό μήνα. Μένουν ακριβώς 14 μέρες, 2 εβδομάδες πριν το Arnold Classic. Να δούμε πόσα κιλά είμαι 2 εβδομάδες πριν τον αγώνα. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμουν 92.900 και αυτή την εβδομάδα είμαι 92.700. Πολύ λίγο, 200 γραμμάρια κάτω. Λοιπόν, θέλω να σας πω τι έχω αλλάξει λίγο στην προπόνηση και πώς θα είναι η διατροφή μου την ερχόμενη εβδομάδα. Την Τετάρτη που κάνω κανονικά στήθος με δικέφαλα χεριών, έκανα το στήθος μόνο του για να δώσω περισσότερη έμφαση στην ξεκούραση. Και επίσης την Παρασκευή που κάνω ώμους του εγκεφάλους, έκανα μόνο ώμους σκέτους. Θα μου πεις και τα χέρια τι τα έκανες, δεν γυμνάζεις τα χέρια σου? Όχι, τα έκανα το Σάββατο που κανονικά είχα πλάτη. Αλλά τώρα στη φάση που ήμουν πριν 3 εβδομάδες και βρίσκομαι τώρα, είναι περιττό να έχω 2 προπονήσεις πλάτης τόσο κοντά. Δηλαδή Σάββατο προπόνηση πλάτης, Κυριακή ξεκούραση και Δευτέρα ξανά προπόνηση πλάτης. Δεν έχει κανένα όφελος. Οπότε έκανα έτσι προπόνηση την εβδομάδα που πέρασε. Αλλά η εβδομάδα που έρχεται η προπόνηση θα είναι πάλι διαμορφωμένη διαφορετικά. Θα έχει ως εξής. Δευτέρα, πλάτη όπως γνωρίζετε, με μία άσκηση για πίσω δικεφάλους μυριαίους. Τρίτη θα κάνω προπόνηση δυνατή τετρακεφάλων, όπου είναι και η τελευταία προπόνηση τετρακεφάλων δυνατή. Τετάρτη θα κάνω στήθος μόνο του. Πέμπτη θα έχω προπόνηση γλουτών και δικεφάλων μυριαίων. Παρασκευή θα έχω προπόνηση ώμων, δελτοειδής δηλαδή. Και Σάββατο θα κάνω μια μίξη με ασκήσεις απομόνωσης για πόδια. Τελευταία φορά που θα γυμνάσω πόδια πριν τον αγώνα. Να διώξω όσο μπορώ το γλυκογόνα του για να κάνουν περισσότερη λεπτομέρεια τα πόδια. Θα έχει ασκήσεις απομόνωσης, leg extensions, squat, κάμψεις δικεφάλων μυριαίων από διάφορα μηχανήματα. Θα χρειαστεί να πάω στο άλλο γυμναστήριο που έχουμε εδώ στο νησί που έχει ποικιλία περισσότερα στα μηχανήματα για πόδια. Και την Κυριακή πάλι θα κάνω προπόνηση. Δηλαδή την άλλη Κυριακή που θα κάνουμε το check, μετά θα έχω να κάνω προπόνηση χεριών. Και θα δούμε πώς θα είναι η άλλη, η μεθεπόμενη εβδομάδα. Σας είπα το πλάνο μου για την επόμενη, σας είπα τι έκανα αυτή τη εβδομάδα που πέρασε. Και αλλάζω τη διατροφή μου. Ναι, η διατροφή θα αλλάξει για την εβδομάδα που έρχεται. Δεν θα είναι η ίδια διατροφή που θα είναι την εβδομάδα του αγώνα. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έτρωγα τα εξής μάκρος. Με τις τελευταίες τροποποιήσεις που έχετε δει που έχω κάνει, ήταν πριν 3 εβδομάδες, όπου είχα ανεβάσει και το αερόβιο στις 45 λεπτά από 40 και την πατάτα που είχα ξεκινήσει αρχικά στο βίντεο, αν δεν το έχετε δει να πάτε να το δείτε, είναι το βίντεο με το transformation που έκανα μέσα σε 5 μήνες που ξανά έγινα τούμπανο από μπακαλιάρος. Εκεί είναι αναλυτικά η διατροφή. Στο βίντεο λοιπόν εδώ που βλέπετε έγινε η μόνη τροποποίηση, όπως σας είπα, με το αερόβιο και την ποσότητα φαγητού που ήταν κυρίως στην πατάτα, που ήταν 1 κιλό και το πήγα στα 750 γραμμάρια και έτσι το άφησα. Αρχικά έτρωγα 1 κιλό 200 πατάτα στη γράμμωση και έχανα πάρα πολλά. Το έτρεξα λίγο για να καθαρίσω πιο γρήγορα. Η διατροφή μου αναλυτικά είναι αυτή εδώ πέρα. Θα σας πω όμως πώς είναι το πρώτο μου γεύμα τώρα.
Πάμε να το μαγειρέψουμε και θα πούμε για τις ποσότητες και τα γεύματα αυτά. Πάμε να φτιάξουμε το πρώτο μου γεύμα της ημέρας, το οποίο είναι 100 γραμμάρια ρύζι μπασμάτι πομό, το οποίο φτιάχνω κάθε φορά φρέσκο. Υπάρχει λόγος που το κάνω φρέσκο, θα δείτε στην πορεία γιατί. Θα βάλουμε νεράκι γύρω στα 250 ml. Μαμά! Εδώ. Μαμά! Έλα λίγο. Έλα λίγο, βρε. Και αφού βράσει, θα προσθέσω μετά το ριζάκι. Όσο περιμένουμε το νεράκι να βράζει, θα σας πω λίγο τα συμπληρώματα που χρησιμοποιώ στη φάση που είμαι τώρα 2 εβδομάδες πριν τον αγώνα. Κατά τη διάρκεια της προπόνησης, πίνω αυτά εδώ τα BCA. Να σου πω, στην κρυά από κάτω ποιος τους είχε πει ότι έχουμε φυλακή ο Πρωτοπούλος. Τα ωραία είναι. Όχι ρε, λέω. Δεν γίνεται για να έχουν βάλει κάμερες, να βάλουν τώρα επειδή... Στιγμής ακόμα. Λες μου ρε, το θυμόμουν. Πίνω μαζί με την άιζο πρωτεΐνη μετά την προπόνηση. Να το θυμόμουν τώρα, μην πες βέβαια. Επίσης 10 γραμμάρια γλουταμίνη μετά την προπόνηση. Με το πρωινό μου γεύμα πίνω κάποιους ω3 σε μια πολυβιταμίνη. Πας καλά βρε. Πικινόλι που κάνει καλά την καρδιά. Αυτό το βάζω πριν τον ύπνο, το 5-HTP, για να με βοηθήσει να ξεκουράζομαι καλύτερα. Δεν καταλαβαίνω να σου πω την αλήθεια μεγάλη διαφορά. Με το πρωινό επίσης χρησιμοποιώ βιταμίνη D, βιταμίνη C με το πρωινό και μια κάψουλα χιλιάρα μετά την προπόνηση. Και χρώμιο χρησιμοποιώ για να έχω καλύτερη αφομοίωση των θρεπτικών συστατικών, κυρίως υδατάνθρακα, και επίσης το χρώμιο κάνει και ισορρόπηση γλυκόζης μέσα στο αίμα. Αυτά εδώ είναι από φαρμακείο πολύ ακριβά, προβιωτικά, τα χρησιμοποιώ γιατί πολλές φορές έχω θέμα με το εντεράκι. Και μέσα στη εβδομάδα που πέρασε μου τελείωσε η whey πρωτεΐνη που είχα την Τρίτη και την αντικατέστησα άμεσα με την πρωτεΐνη άιζο. Βέβαια όλα αυτά τα συμπληρώματα είναι για ακόμα μια εβδομάδα, γιατί την εβδομάδα που θα είναι ο αγώνας αυτά φέρνουν. Από τα συμπληρώματα επίσης χρησιμοποιώ μαγνήσιο μετά την προπόνηση και πριν τον ύπνο. Βράζει το νεράκι, οπότε ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το ριζάκι μας. Προσθέτουμε το ριζάκι. Μπορείτε να το κάνετε και με ξύλινο καλύτερα για να μην βρατσουλήσει και κρατάμε 8 με 10 λεπτά. Έτοιμο το πρωινό. Όπως είναι λοιπόν παιδιά, το παίρνω εδώ από κάτω τα σαρδάκια και το ξαναβάζω μέσα στο βολάκι και ζητήσει αρχικά το ρύζι. Όλο μέσα. Ο κάθε κόκκος ρυζιού είναι πολύτιμος τώρα στη δίαιτα. Πραγματικά παιδιά, όταν είσαι στη δίαιτα, όλη την ώρα όπως εγώ σε αυτή τη φάση που είμαι, εκτιμάς πάρα πολύ το φαγητό και γενικά όλες τις μυρωδιές και όλα τα νιώθεις πάρα πολύ έντονα. Και κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Εδώ τώρα είναι η φάση που βάζουμε ένα σκουπ πρωτεΐνη άιζο, ναι, μέσα στο ρύζι το μπασμάτι. Θα πείτε, μα τι κάνει ο τρελός? Ναι, αυτό κάνει ο τρελός. Βάζει κανέλα, κανέλα και ηλάνης, παρακαλώ. Και ηλάνη, άμα είναι η άλλη κανέλα δεν μας κάνει, μόνο και ηλάνη. Και θα βάλουμε και τα αγαπημένα μας γαμάστια. 3, το παρατάνουμε. Ανακατεύουμε καλά όσο ακόμα
υπάρχει αυτή η υγρασία. Αυτό το ριζάκι. Για να καταλάβετε, έχω βγάλει το quaker. Αυτή είναι η διαφορά στη διατροφή. Έχει φύγει το quaker αυτή τη εβδομάδα και στη θέση του quaker μπήκε μπασμάτι. Εκεί που έτρωγα 100 γραμμάρια quaker, ακριβώς έτσι, τώρα τρώω ακριβώς έτσι με τα δαμάσκηνα και την κανέλα και την πρωτεΐνη, το μπασμάτι. 100 γραμμάρια μπασμάτι λοιπόν, την αποξηραγμένα δαμάσκηνα και λίγο κανέλα, είναι το πρώτο μου γεύμα το οποίο θα το απολαύσω σε λίγο, μόλις σας πω τα υπόλοιπα μου γεύματα. Λοιπόν, μετά από αυτό, το δεύτερο γεύμα που είναι είναι αυτό εδώ, το οποίο περιέχει 300 γραμμάρια ψητή πατάτα, την οποία τη μαγειρεύω εδώ πέρα στο τεφάλ που είναι φριτέζα αέρος. Έχετε δει στο προηγούμενο βίντεο με το Transformation 5 μηνών πώς το φτιάχνω. Αν δεν το δείτε, να δείτε να το δείτε. Είναι μια ώρα και βίντεο, αλλά είναι πολύ καλό. 180 γραμμάρια κοτόπουλο στον φούρνο. Έχετε δει και αυτό το βίντεο, πιστεύω, στο κανάλι μου, στο YouTube, το οποίο υπάρχει, που λέγεται πώς να φτιάξεις το πιο νόστιμο κοτόπουλο. Σας δίνω πώς το μαγειρεύω κιόλας. Και στο γεύμα, όλα τα γεύματα που περιέχουν κρέας, προσθέτω πάντα πιπεράκι, μίξη πιπεριών, 4 ή 5 πιπεριών και ένα αγκούρι. Επίσης, σε όλα τα γεύματα με κρέας βάζω αλάτι. Αλάτι μου αρέσει των Ιμαλαίων. Όλα τα γεύματα με κρέας περιέχουν αλάτι Ιμαλαίων. Το τρίτο γεύμα είναι ακριβώς το ίδιο, δεν έχει καμία διαφορά. Είναι πάλι 300 γραμμάρια πατάτα, 180 γραμμάρια κοτόπουλο και ένα αγκούρι. Δεύτερο, τρίτο γεύμα είναι το ίδιο. Όλα τα γεύματα, παιδιά, ξεκινώντας από το πρώτο, τα κάνω ανά 3 με 4 ώρες από την ώρα που ξυπνάω. Πάμε λοιπόν στο γεύμα νούμερο 4. Το οποίο γεύμα είναι 7 ασπράδια και 300 γραμμάρια πατάτα και πάλι. Και πάμε στο τελευταίο γεύμα, το οποίο είναι 180 γραμμάρια κοτόπουλο, 100 γραμμάρια πατάτα και 100 γραμμάρια μπρόκολο. Επίσης βάζω και μια κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο εδώ. Είναι τα μόνα λιπαρά που βάζω, το ελαιόλαδο και ό,τι λίπος περιέχει το κοτόπουλο. Ακόμα μετά την προπόνηση θα πίνω για την εβδομάδα που μας έρχεται ένα σκουπ πρωτεΐνη άιζο και ένα ξινόμηλο. Αυτή θα είναι η διατροφή για την εβδομάδα που μας έρχεται. Τα μάκρος για αυτή τη διατροφή θα σας εμφανιστούν. Ναι, 6 μέρες είναι ο άνθρωπος. Οι διασωθείς πήγαν καλά. Όλα όπως σχεδίαζαν. Να δούμε πόσο κιλά ζυγίζουν. Η προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα 92.700. Για να δούμε τι θα δείξει η ζυγαριά 6 μέρες πριν τον αγώνα. 92.900 λοιπόν, πάνω κάτω το βάρος μου είναι το ίδιο. Από χθες το Σάββατο να ανεβάζω το νερό σιγά σιγά. Εκεί που έπινα συνήθως 4,5 με 5 λίτρα ημερησίως, το πήγα χθες το νερό στα 6 με 6. Σήμερα είναι Κυριακή, πρέπει να πιω 7 λίτρα. Γενικά αρκετό νερό μας
δεν σχεδίαζα να κάνω αερόβιο, αλλά τώρα που ζυγιστήκαμε, θα ανέβω στο διάλογο και θα κάνω 45 λεπτάκια. Δεν νομίζω να με χαλάσει. Και επίσης σκέφτομαι ότι μένουν τόσες λίγες μέρες. Δευτέρα, Τετάρτη θα κάνω το Πέμπτη, αν μπορέσω θα κάνω στην Ισπανία μια προπόνηση κυκλική του κορμού. Αυτές τις μέρες που μένουν, μέχρι και την Τετάρτη θα κάνω από 45 λεπτά αερόβιο, θα το πάω στη μία ώρα. Το βάζουμε στο 5 το διάδρομο και στο 5 ανηφόρα. Χωρίς να κρατιόμαστε, περπατάμε. Θα σας δείξω μετά τη διατροφή μου, πώς θα είναι διαμορφωμένη μέχρι και την Πέμπτη, εκτός απροόπτου πάντα, γιατί τώρα κάθε μέρα είναι διαφορετική, μπορεί να αλλάξουν τα πάντα. Βλέποντας πώς θα είναι η φόρμα μου, έτσι θα προσαρμόζεται και η διατροφή μου. Και αφού κάνω 1 με 2 γεύματα, μετά θα σας πάω σε ένα ξενοδοχείο να κάνουμε προπόνηση χεριών. Η διατροφή λοιπόν θα έχει ως εξής. Αυτό είναι το πρώτο και το δεύτερο γεύμα, το οποίο περιέχει 150 γραμμάρια κοτόπουλο, 300 γραμμάρια ρύζι και ένα αγκούρι, τα οποία τα αγκούρια δεν τα ζυγίζω, αλλά κοιτάω να είναι τουλάχιστον 100 γραμμάρια το καθένα. Το τρίτο, το τέταρτο και το πέμπτο γεύμα θα είναι 300 γραμμάρια πατάτα ψητή και 150 γραμμάρια κοτόπουλο, πάλι με ένα αγκούρι. Αλάτι συλλογή και βάζω τα φρούτα και το περάκι από πάνω. Επίσης, πάνω στα φαγητά, το κοτόπουλο και το ριζάκι, στίβω λίγο λεμονάκι. Από συμπληρώματα διατροφής θα έχω σταματήσει όλα εκτός από βιταμίνη C, θα την κρατήσω μέχρι και την Παρασκευή, επειδή έχει διουρητική δράση. Τα μάκρος είναι αυτά εδώ, τα καινούργια, και εκτός απρόπτου, όπως σας είπα, θα συνεχίσω έτσι τη διατροφή μέχρι και την Πέμπτη. Λοιπόν, παιδιά, η αλήθεια είναι πως περίμενα παραπάνω εξοπλισμό να συναντήσω το ξενοδοχείο, αλλά δυστυχώς είναι μόνο αυτά εδώ που βλέπετε. Είναι αλτίδες και ένα σπάζο. Οπότε, θα σχεδιαστεί η προπόνηση με βάση το εξοπλισμό που υπάρχει. Σκέφτομαι πρώτη άρχισα να ξεκινήσω με κάμψη με αλτίδες με περιστροφή, μπισέτ με σφυριά, θα είναι 4 σετ. Αυτό. Μετά θα βάλω το πάγκο σε δύση. Και θα παίξω και από εδώ σαν να έχω μπάρα. Αυτή θα είναι άλλη άσκηση. 3 σετ. Μετά για την κέφαλα τι θα κάνω. Και θα βάλω το πάγκο εδώ και θα ξεκινήσω να κάνω γαλλικές με αλτίδες. Βισέτ με πιέσεις, κλειστή λαβή, σαν να έχω πάρει. Και μετά θα κάνω άλλα 2 σετάκια, εκτάσεις με αλτήρα, ένα χέρι, 3 σετ σε κάθε χέρι. Αυτό θα είναι το προπονητικό πλάνο για σήμερα με τον εξοπλισμό που έχω. Έλα μου. Ναι. Ω, εντάξει, δεν χρειάζεται. Ναι. Επειδή
δοκίμασα να κάνω γαλλικές στο Λύσιο Πάκο και νιώθω ότι δεν με πιάνει καθόλου. Να τις κάνω σε ελαφρώς υποκλινή της. Έλα, κοριτσάκι μου, θα πω το πόδι. Αυτό. Σήμερα δείχνει. Κοπέλα μου, θα φύγω σήμερα, σου λέω. Κάτι που θέλουν να τους πάω. Τι θα κάνουμε στην οικία. Δεν μπορείς να τους πας η κοπέλα μου. Θα βάλεις κάτι. Άσε ρε, θέλεις να διαβάσεις. Αλήθεια. Αρχική διάβαση. Καμία σχέση με πριν και συνεχίζουμε αμέσως να σιώσουμε το πάγκο. Με πιέσεις δυστυχώς δεν έχουμε πιο βαριούς αλπήρες από το 10,5. Ας πούμε ότι έχουμε 25 κιλά μπάρ. Προσπαθώ όσο μπορώ να πείσω τους αγώνες. Still trying to sell me an actual weapon. Κάψιμο. Sitting around the lamplight, counting my stars. Long day of beating up statues. Ω, τους δίνετε τώρα. Τους πήρε και τους θέρισε. Nothing wrong with a life of peace. Τελείωσε η προπόνηση των τριών παιδιά. Μένουν άλλες 3 προπονήσεις που θα γίνουν εντός Ελλάδας. Αύριο Δευτέρα θα κάνω πλάτη, Τρίτη θα κάνω κύκλος, Τετάρτη θα κάνω όμως τελειώσει. Πρώτα από εδώ και Πέμπτη στην Ισπανία θα κάνω ένα κυνηγό για το πάνω μέρος του Ελλάδας. Θα κάνω το ποδηλατάκι, θα ξεμουδιάσουμε τα ποδαράκια για τη Δευτέρα. Vai. Τετάρτη 11 Οκτωβρίου, 3 μέρες πριν το Art Blast. Είναι το τελευταίο τσεκάρισμα που κάνουμε εδώ στο δωμάτιο πριν φύγω για Μαδρίτη. Να δούμε πόσο κοινά είναι. Την Κυριακή ήμουνα 92.900 που ξεκίνησε να ανεβάζω σταδιακά το νερό από το Σάββατο. Να δούμε τι λέει σήμερα η Κυριακή. 92.800 λέει η Κυριακή. Έχω πει 7 λίτρα νερό την Κυριακή, 7 λίτρα νερό την Δευτέρα και χθες Τρίτη πια 6. Σήμερα θα πιω άλλα 6 και από αύριο το νερό θα πέσει ακριβώς στο μισό, στα 3 λίτρα. Παρασκευή λογικά θα πιω μισό λίτρο με 700 μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ. Όπως παρατηρήσατε, το
βάρος δεν έχει μεγάλη διαφορά τις τελευταίες 8 εβδομάδες που είναι στη φάση της δίαιτας. Όταν ξεκίνησα από την 21η εβδομάδα τη δίαιτα μέχρι την 28η, το βάρος είχε πάρα πολύ μικρές διαφορές. Το σώμα μου άλλαζε οπτικά, είχα συνέχεια οπτική βελτίωση. Το βάρος ήταν μισό κιλό πάνω, μισό κιλό κάτω, άντε 1 κιλό max. Μπορεί να δείτε αυτό πιστεύω οφείλεται ότι υπήρξαν πολλά παραπάνω μυϊκά κιλά και ότι δεν έχω κάνει τρελές αλλαγές στην διατροφή. Δεν έκανα απότομα μεγάλη μείωση. Ήμουνα πολύ συντηρητικός και αυτό με βοήθησε να κρατήσω περισσότερο τη μυϊκή μάζα που έβαλα τις πρώτες 20 εβδομάδες. Ας κάνουμε ένα τσεκάρισμα να δούμε σε τι κατάσταση είναι το σώμα μου στις μέρες της εβδομάδας. Those knuckleheads are getting too rowdy. Τέλος, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αύριο πετάω για Μαδρίτη με συνείδηση καθαρή. Καθαρή συνείδηση έχω γιατί από τον εαυτό μου έχω δώσει τα μέγιστα. Αν μπορούσα να είχα κάνει κάτι καλύτερο, θα το είχα κάνει, πιστέψτε με. Τώρα εσείς, αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε like, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και αν θέλετε να μαθαίνετε περισσότερα για τα νέα στην προετοιμασία μου, μπορείτε να με ακολουθήσετε στο Instagram. Θα ανεβάζω stories από το ταξίδι μου. Να είστε πάντα καλά, να έχετε καλές προπόνησεις χωρίς τραυματισμούς. Γεια σας. Living through rough times makes you appreciate the simple things, like good company or a hard-boiled egg.
A business account could help boost your TikTok content. Here's how. Meet Anya. So you run a small business on TikTok? What's it called? We are Natural Annie Essentials, and we make hand-poured soy candles. Around here, I am mom, wife, daughter, and the owner and founder. And a TikTok creator. That's a lot. Anya, now that you got this business account, how's it going? I absolutely love it. And it also has this hub I came across that you could actually go to find inspiration on, trends that businesses are doing. And you're like, wow, this is like a gold mine. The Business Creative Hub shows you what's happening and what some businesses are doing well on the app. So you never run out of good ideas. Trends will pop out at me, we'll try it, and just having fun with it. Going to the hub can take out a lot of the guesswork for you. I feel like from here it can only get better. I feel like the sky's the limit. That's how small business wins. TikTok for business. Μίσκο. Τι είναι μίσκο? Εντάξει, το έχω. Τα μίσκο είναι μακαρόνια. Τα μακαρόνια είναι μίσκο. Γιατί δεν μου το λες? Πήγαμε σε ένα αυτοκίνητο που νομίζαμε πως ήταν αραγμένο, παρατημένο και τελικά ήταν κλεμμένο και μας κλείσανε μέσα. 12 χρονών παιδάκια. Και ήρθαν και με τα πιστόλια κιόλας. Η εμπειρία τώρα για ένα 17χρονο παιδί απέναντι στη φυλακή, θυμάσαι εκείνες τις πρώτες μέρες? Ναι. Τσακωμούς κάθε μέρα πρέπει να παλεύεις. Ή αλλιώς θα σε βιάζανε. Πολύ βιασμός στους ανήλικους. Πήγε να με βιάσει κάποιος, το μαχαίρωσα 13 φορές. Ανάπηρος μέχρι σήμερα. Όταν πρωτομπήκες τις πρώτες μέρες, ήταν δύσκολο. Πώς ήταν πολύ δύσκολο, γιατί εντάξει, από χωριό είμαι, ένα χωριατόπεδο ήμουν. Και λέω εδώ πέρα που ήρθα, θα ζήσω. Είμαι σκοτώσει να μην το ένα, μην το άλλο. Εντάξει, οι φοβίες που έχει ο κάθε άνθρωπος. Πού στράβωσε η ζωή? Στα πάθη, τα μπουζούκια. Ήταν η καταστροφή. Γνωριμία με μια τραγουδίστρια και φτάσαμε στο φόνο. Και γιατί αποφασίζεις να δραπετεύσεις? Γιατί την ελευθερία δεν την κερδίσεις. Μια ώρα ελευθερία δεν αγοράζεται με τίποτα. Κοιμάμαι και τρώω με ξηραφάκια στο στόμα μου. Ξέρω να ταυτίσω και να σε κόψω κιόλας στο χέρι μου. Τρώω και κοιμάμαι με ξηραφάκια στο στόμα μου. Λένε ότι αν θέλεις να πάρεις τα δύο σπουδαιότερα διδάγματα στη ζωή σου, πρέπει να επισκεφθείς και να ζήσεις για λίγο σε δύο χώρους. Σε ένα νοσοκομείο και σε μία φυλακή. Στο νοσοκομείο, βλέποντας τη μάχη ζωής που δίνουν κάποιοι, θα καταλάβεις την αξία της υγείας. Και στη φυλακή, βλέποντας τη ζωή πίσω από τους τοίχους και τα κάγκελα, θα καταλάβεις την αξία της ελευθερίας. Το αν θα καταλήξει κάποιος στο νοσοκομείο είναι κυρίως θέμα τύχης. Θέμα μοίρας, αν προτιμάτε. Αν θα καταλήξει στη φυλακή όμως, είναι σχεδόν πάντα θέμα επιλογής. Για την ακρίβεια, συνέπεια των επιλογών και των πράξεών μας. Δεν είναι εύκολο να καταλήξει στη φυλακή. Δεν είναι και δύσκολο όμως. Στις ΗΠΑ, για παράδειγμα, που έχουν και το υψηλότερο ποσοστό φυλακής στον κόσμο, το 3% του συνολικού πληθυσμού, εκατομμύρια άνθρωποι δηλαδή, έχουν βρεθεί έστω και μία φορά στη φυλακή. Στην Ελλάδα τώρα, με τους αυστηρούς νόμους που δύσκολα εφαρμόζονται, το να καταδικαστεί σε ποινή φυλάκισης δεν είναι καθόλου σπάνιο. Να βρεθεί στη φυλακή όμως, το αδίκημα πρέπει να είναι πραγματικά βαρύ. Και το
πόσο θα μείνεις τελικά στη φυλακή εξαρτάται από μια σειρά από νόμους και παραθυράκια. Για κάποιους λοιπόν, οι κρατούμενοι στην Ελλάδα θα έπρεπε να εκτείουν μεγαλύτερες ποινές. Για κάποιους άλλους, ειδικά εκείνους που έχουν βρεθεί πίσω από τα κάγκελα, κάθε παραπάνω μέρα κράτησης απλά σε αποξενώνει ακόμη περισσότερο από την κοινωνία. Και στη φυλακή Παράλαμπη, πού είμαστε εδώ σήμερα? Άγιο Στέφανος φυλακές. Άγιο Στέφανος φυλακές, στην Πάτρα κοντά. Στην Πάτρα. Πόσο καιρό είσαι εδώ? Περίπου 10 μήνες. 10 μήνες από τα συνολικά πόσα χρόνια που έχεις περάσει στις φυλακές? 30 χρόνια. 30 χρόνια. Και 7 χρόνια απομόνωση. Πόσο χρόνο είσαι σήμερα? 53. Άρα έχεις περάσει το 60-65% της ζωής σου στη φυλακή. Μάλιστα. Πού γεννήθηκες? Αίγιο. Αίγιο. Εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, ένα παιδί που γεννιέται στο Αίγιο, πες μου δύο λόγια για την οικογένειά σου. Ήταν λίγο χάλια. Ο πατέρας μου με γκόμενες, χαρτιά, τα λοιπά. Εγώ 15 χρονών στους δρόμους, στη Νέα Υόρκη. Πώς βρεθήκατε Αμερική? Από 7 χρονών όλη η οικογένεια πήγαμε εκεί για καλύτερη ζωή. Ήταν πιο άσχημη. Για πες μου λίγο τώρα έτσι τα νεανικά σου χρόνια, τα παιδικά σου χρόνια και πού στράβωσε η κατάσταση, αν στράβωσε. Η αμερικάνικη δρόμη είναι διαφορετική από την Ελλάδα. Εκεί τσακώνεσαι κάθε μέρα. Εκεί δείχνεις τι παιδί είσαι. Υπάρχει πάρα πολύ bullying. Πάρα πολύ. Τότε κιόλας. Και μιλάμε, είμαι 53 χρονών. Αλλά εσύ 7, 8, 9 χρονών δεν ήσουν στους δρόμους, ήσουν σχολείο, σπίτι. Σχολείο, σπίτι, στους δρόμους τριγύρναγα από 12. Πρώτη σου παράνομη πράξη ήταν εκεί στα 12. Η 12 χρονών με κλείσανε μέσα γιατί το είχα σκάσει από το σχολείο και πήγαμε σε ένα αυτοκίνητο που νομίζαμε πως ήταν αραγμένο, παρατημένο και τελικά ήταν κλεμμένο και μας κλείσανε μέσα. 12 χρονών παιδάκια. Και ήρθαν και με τα πιστόλια κιόλας. Τρόμαξες τότε? Ναι, τρόμαξα. Πάρα πολύ. Και καταλήξατε στο τμήμα? Στο τμήμα. Και δικαστήριο. Τα άτομα που είχαν το αυτοκίνητο, επειδή ξέραμε ήμασταν παιδιά, ξέραν δεν το κάναμε εμείς. Και δεν το προχωρήσανε. Άρα δεν είχες ποινή για αυτό? Όχι καθόλου. Ωραία. Αυτό θα μπορούσε να σε έχει τρομάξει και από την επόμενη μέρα να είσαι το καλύτερο παιδί, ας πούμε. Έγινα χειρότερος. Για πες. Το έβλεπα μαγιά, μετά το έπαιζα μάγκας. Με κλείσανε μέσα, για εκείνο και το άλλο. Μετά τα άλλα παιδιά με βλέπανε πιο ζώρικο, με βλέπανε αλλιώς. Αλλά πάντα πήγαινα με το δίκαιο από μικρό παιδί. Πάντα άμα έβλεπα κανένα μπούλι, πάντα πήγαινα και το πλάκωνο στο ξύλο για το άλλο παιδί. Εκεί στα 12-13 τι παρανομίες έκανες? Δεν έκανα παρανομίες ακόμα από 15. Την πρώτη μου μυθιά. Από φιλία. Για πες. Μου πρόσφερε κάποιος κοκαίνη. Είπα να το δοκιμάσω, το δοκίμασα και έμπλεξα. Έμπλεξα. Εθίστηκες? Ναι, έμπλεξα άσχημα. Και τελικά δεν έχω ακουμπήσει, να σου πω την αλήθεια, 29 χρόνια. Την έχω συγχαθεί τα πάντα. Έχεις 29 χρόνια να κάνεις χρήση. Ναι. Άρα 15χρονος ξεκινάς χρήση ναρκωτικών, ξεκινάς χρήση κοκαίνης. Λεφτά να αγοράσεις κοκαίνη είχες? Όχι, κλέβαμε. Την πρώτη σου κλοπή τη θυμάσαι? Ναι, ένα αυτοκίνητο. Και μας πιάσανε κιόλας. Μας κλείσανε μέσα, την άλλη μέρα μας αφήσανε έξω. Και εκείνο το βράδυ πήγα και έκλεψα το ίδιο αυτοκίνητο από το αστυνομικό τμήμα. Το ίδιο αυτοκίνητο που με πιάσανε με την κλοπή, πήγα και το ξανά έκλεψα. Γιατί? Ποια πλάκα. Νόμιζα όλα ήταν αστείο. Πού χοντρένει τώρα η κατάσταση? Τα 17. Πήγαμε να κλέψουμε ένα αυτοκίνητο, μας ακολουθάγανε, 17 φεροπολικά, Ιανουάριο στη Νέα Υόρκη, Long Island, με χιόνι, blizzard, για μισή ώρα και εγώ τους χτύπαγα για να προσπαθήσω να φύγω. Με πιάσανε, μας πιάσανε, ήμασταν 5 παιδιά μέσα. Μας πιάσανε, μας πλακώσαν στο ξύλο και μου δώσανε 6 χρόνια με 12. Η πρώτη ποινή σου? Η πρώτη ποινή μου.
6 χρόνια τα βγάζεις και μετά πας σε συμβόλαιο άμα θα σε βγάλουν. Και επειδή θα με είχαν απελάσει έτσι κι αλλιώς Λοιπόν, αυτή η ποινή των πρώτων 6 χρόνων σε φέρνει για πρώτη φορά στη φυλακή. Σε ποια ηλικία? 17 χρονών. Η εμπειρία τώρα για ένα 17χρονο παιδί απέναντι στη φυλακή, θυμάσαι εκείνες τις πρώτες μέρες? Ναι. Τσακωμούς κάθε μέρα έπρεπε να παλεύει. Γιατί? Έπρεπε να δείξεις πως έχεις καρδιά και έπρεπε να δείξεις πως είσαι δυνατός. Ή αλλιώς θα σε βιάζανε. Πολύ βιασμός στους ανήλικους. Πήγε να με βιάσει κάποιος, το μαχαίρωσα 13 φορές. Ανάπηρος μέχρι σήμερα. Μέσα στα μπάνια, που κάνουμε μπάνιο με τα παπούτσια μας και έχουμε το μαχαίρι δίπλα μας. Νέα Υόρκη είναι πάρα πολύ δύσκολη η φυλακή. Γιατί με τα παπούτσια? Γιατί για να μην γλιστρήσεις. Πάντα με τα παπούτσια θα κάνεις μπάνιο. Για να είσαι έτοιμος. Να πατάς γερά στα πόδια σου. Πάντα έτοιμος. Πάντα. 6 ώρα το πρωί ξύπνιο, στο πόδι, γυμναστική κάθε μέρα. Πάντα έτοιμος. Έχεις αυτή την πρώτη ποινή λοιπόν, την οποία την κάνεις όλη, δηλαδή μπαίνεις στη φυλακή 17 και βγαίνεις 23. 23. Λάσανε, με φέραν στην Ελλάδα. Walk the killer's path. Το 92, το 93 έμπλεξα με μια παρέα και άρχισα ληστείες σε τράπεζες. Αλλά ξέρεις κάτι κύριε Σρότη, το πιο... Όταν ήμουν στη φυλακή και έβγαλα τα 6 χρόνια, σκεφτόμουν να ληστέψω τράπεζα. Δεν σκεφτόμουν να πάω να αρχίσω μια ζωή εκείνο και το άλλο. Γιατί η φυλακή με έκανε πιο έξυπνο. Το μυαλό σου, δηλαδή, λες μέσα στη φυλακή, ήταν στο επόμενο έγκλημα που θα κάνεις όταν βγεις, όχι στο πώς θα στρώσεις. Σε εκείνη την ηλικία. Ναι. Σε εκείνη την ηλικία. Το 93 γνώρισα κάτι άτομα και άρχισαμε ληστείες σε τράπεζα. Τους είπα από την αρχή δεν θα σας αφήσω, δεν θα με αφήσετε, άμα έρθουν, το είχα πάρει η απόφαση. Τέτοιο μυαλό είχαμε τότε. Και τους είπα δεν θα σας αφήσω, δεν θα με αφήσετε, θα πυροβολήσουμε να φύγουμε όλοι μαζί. Πήγαμε να κλέψουμε ένα αυτοκίνητο να βάλουμε έναν από αυτούς. Και μου λέει, μπάτσι, έρχονται η αστυνομία. Και δεν τους κοιτάω καθόλου. Κοιτάω αυτόν και μου είχε στα χάρη εκεί πέρα και βγάζω από τη μετέτα μου το πιστόλι και αρχινά και πυροβολάω στην αστυνομία. Μόνο για κλεμμένο αυτοκίνητο επειδή του είπα δεν θα τον αφήσω. Πέφτω με το μηχανάκι γιατί αυτός έτρεξε από εδώ και κοίταξα εγώ και έπεσα. Έβγαλα το μηχανάκι από το πόδι μου, άρχινα και έτρεχα και άκουγα πυροβολισμό. Αυτό το πόδι μου κλώτσισε, δεν ξέρω πώς. Αυτό το ένιωσα, αυτό εδώ δεν το ένιωσα καθόλου, δεν ξέρω πότε με πυροβόλησε. Αστυνομικό τμήμα... Περίμενε. Εσύ πυροβόλησες αστυνομικούς? 2. Το πυροβολικό, ήταν μέσα στο πυροβολικό, δεν τους χτύπησα. Δεν τους πέφτεις. Και εκείνοι πυροβόλησαν εσένα και έφαγες 2 σφαίρες? 2 σφαίρες. Στα πόδια. Με πυροβόλησαν από πίσω. Ναι, μπορούσαν να με σκοτώσουν κιόλας, αλλά ήταν νέοι. Μετά πήγανε να πάρουν κάτι πράγματα από το σπίτι μου. Γαλάζιτο, μπερούκες και τα λοιπά για τις ληστείες. Και τους πιάσανε στο σπίτι γιατί η διπλανή άκουσε θόρυβο και φώναξε την αστυνομία και έτσι Και τι κάνεις εσύ? Και το σκάω, πάω Καναδά και μέσω στον Καναδά πηγαίνω πίσω Αμερική. Φεύγεις για Αμερική και πάλι. Πάλι. Πριν δικαστείς και πριν φας την ποινή. Μάλιστα. Πηγαίνω Αμερική το 95. Το 97 άρχισα ληστείες πάλι. Στην Αμερική πλέον. Στην Αμερική, Μαϊάμι. Τι ληστείες? Σε χρυσοβουλία. Πόσες έκανες? 12. Και πώς σε πιάσαν τελικά εκεί? Δεν με πιάσαν εκεί. Ποτέ δεν με έχουν πιάσει σε ληστεία. Κάποιος αναγνώρισε. Γιατί ζωγραφίσανε το πρόσωπό μου και κάποιος το αναγνώρισε στην τηλεόραση, στα νέα, που πήγα να ψωνίσω και έτσι ήρθανε. Δεν είχαν στοιχεία πάνω. Αλλά εκεί πέρα πάντα για διαπραγμάτευση. Πήγανε από 40 χρόνια κάτω 30 χρόνια, ήταν 12, κατεβάσανε 8 ληστείες. Από 30 χρόνια πήγανε πάνω 50 χρόνια. Εδώ είναι διαπραγμάτευση να σου προσφέρουν τόσα χρόνια και εκεί είναι 85% της ποινής. Από 50 κατεβήκαν στα 21, μετά 16, μετά 12. Λέω κάτσε να πάρω τα 12 ή αλλιώς θα πάει Σόβια και εκεί είναι η Σόβια. Και πήρες τα 12 χρόνια. Πήρα τα 12, αλλά τι ξέρανε αυτοί.
που δεν το ήξερα, πως επειδή ήρθα πίσω Αμερική, παράνομα, και έκανα ληστείες, πάνε με βαθμούς εκεί. Ο βαθμός μου πήγε πάνω, πολύ ψηλά, εκεί στο τέρμα. Και το FBI μετά από 3 εβδομάδες όταν δικάστηκα ήρθε και με πήρε. Πήγα δικαστήριο στο FBI και μου δώσαν άλλους 125 μήνες ξεχωριστά από τα 12. Έπρεπε να τελειώσω τα 12 πρώτα και μετά να αρχίσω τα 10 και μισό χρόνια. Άλλα 10, επειδή είχες βγει παράνομα στη χώρα. Επειδή είχα βγει παράνομα στη χώρα. Άρα τα 12 γίνανε 22. 22 και μισό. Τελειώνει αυτή η ποινή λοιπόν. Έρχεσαι πάλι στην Ελλάδα, 2017 μου είπες. 2017. Και τι κάνεις τότε? Την αράζω. Μου άρεσε η ελευθερία. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά πήγαινα... Για ληστείες είναι μέσα τώρα. Τις άρχισα το 21 για 3 ληστείες και λύστε από τους παράνομους. Αυτοί που τα παίρνουν από τους αθώους. Εκεί παράνομο. Δηλαδή αυτοί που καθαρίζουν χρήμα, τοκογλύφους, τέτοια. Τι ποινή έφεγες? 7 χρόνια 4 μήνες. Γιατί μου δώσανε ένα ελαφρυτικό κόμμα. Και με αυτό το ελαφρυτικό κατέβηκε η ποινή κάτω και μου δώσανε 7 χρόνια 4 μήνες. Ποιο είναι το ελαφρυτικό? Που αποζημίωσα όλα τα παράνομα χρήματα. Δηλαδή στην ουσία έδωσες τα χρήματα πίσω, τα χρήματα που έχεις πάρει? Όχι. Τα χρήματα που πήρα δεν είπαν ότι πήρα τόσο. Είπανε πως πήρα 1.000 ευρώ. Τα πήρα πάρα πολλά περισσότερα. Επειδή είναι παράνομο δεν μπορούσα να το πω. Τώρα τι ποινή σου έχει απομείνει εδώ, Χαράλαμπε? Έχω 15 μήνες. Γνωριμία με μια τραγουδίστρια και φτάσαμε στο πρόγραμμα. Τι έμαθες όταν δεν είναι στην Αγία? Ήταν επιστήμονας στην παρανομία. Ο Παναγιώτης συστήνεται ως πρώην στέλεχος μεγάλης εταιρείας. Στα 30 του είχε όλα. Δουλειά, χρήματα, φίλους και γυναίκες. Κι όμως κατέληξε στο φόνο και μετά στις ληστείες και στη φυλακή ξανά και ξανά. Τα 66 του σήμερα συμπληρώνει ήδη 31 χρόνια πίσω από τα κάλια. Παναγιώτη, πού είμαστε εδώ? Μαλανδρίνο. Μαλανδρίνο. Πτέρυγα. Φύγα. Εδώ είναι το σπίτι σου εδώ και πόσα χρόνια? Περίπου 4. Από πού άλλο έχεις περάσει? Από όλες τις μεγάλες συλλογικές φυλακές. Όλες. Τώρα είσαι πόσο χρονών? 66. Και άμα τα προσθέσουμε όλα τα χρόνια της φυλακής που είσαι τώρα, πόσο μας βγάζουνε? 31. Πόσο σου μένει? Είναι πιστεύω ένας μήνας. Θα τα πάρουμε λίγο πίσω. Πώς ξεκινήσαμε και φτάσαμε σε αυτά τα 31 χρόνια? Τι ποινές είχες? Τι καταδίκες ήταν? Μια ισόβια, Ακρόπολη, Ισόβια γιατί? και Πόνο. Πόνο. Δουλειά. Και καταλήξαμε... Πόνο ήταν για τα μάτια μιας γυναίκας. Η βάση. Η αρχή. Η βάση. Εσύ τώρα, και να το πούμε αυτό, πριν γίνει αυτή η ιστορία για τα μάτια μιας γυναίκας που ξεκίνησε η λαϊκή αυτοκίνηση, ήσουν ένας ανώτερος πάλι. Στην εταιρεία στέλνος. Τι στράβωσε η ζωή? Παιδιά μου. Και όλα ξεκίνησαν από εκεί. Ξεκινάμε από τα μπουζούκια και πού πάμε μετά? Πάμε σε μια γυναίκα. Γνωριμία με μια τραγουδίστρια και ένα έκανε αυτό. Και φτάνουμε στο φόνο. Και φτάσαμε στο φόνο. Σε έναν Παναγιώτη, ο οποίος μέχρι τότε από παρανομία και πρόκειται τι ήξερε? Καμία απολύτως σχέση. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν φυλάκια. Δηλαδή πιτσιρικάς, νέος κτλ. Καμία επαφή, ούτε κλίση που λέμε. Τίποτα. Κάνεις το φόνο, πόσα χρόνια θες τότε? Η Σοβία και το 13. Τι έμαθες από τα 10 χρόνια? Θέλω να πω ότι
Υποτίθεται ότι η φυλακή ήταν για να σε σοφρονήσει και να με γίνεις σοφρόνησε. μέσα καλύτερος άνθρωπος. Με έκανε επιστήμονα στην παρανομία. Δεν με σοφρόνησε. Δεν με σοφρόνησε. Όταν δεν υπάρχει μέσα στη φυλακή υποστήριξη, δεν είναι και πουθενά, αναγκαστικά θα πας που στο διπλανό σου που θα σου πει ότι έκανα μία κλοπή και πήρα 5 εκατομμύρια, στο παραπάνω που θα σου πει έκανα μία απάτη και πήρα 20 εκατομμύρια και θα δικαστείς. Και θα πας. Και θα λες γιατί αυτός θα πήρα 10 εκατομμύρια. Στη φυλακή λοιπόν μάθαινες πώς να κάνεις ληστείες. Συγκέντρωνες πληροφορίες, έφτιαχνες την κατάλληλη ομάδα στο μυαλό σου, στις φιλίες σου, στον κύκλο σου και αναλόγως μετά έβγαινες και ποιοι ήταν έξω. Άρα λοιπόν οι πλάδες σε σοφρόνησαν, αλλά σου γνώρισαν τους ανθρώπους και σε έμαθαν τα κόλπα για να πας στις ληστείες. Βέβαια, μέσα στη φυλακή γίνεις κάτι. Είσαι μέσα λοιπόν για αυτό το χρόνο, εκτείνεις την ποινή και κάποια στιγμή παίρνεις άδεια. Και γιατί αποφασίζεις να φύγεις, να αγαπητές. Την ελευθερία δεν είναι αυτό. Την ελευθερία δεν είναι αυτό. Πόσα χρόνια σου κάνανε? Ήταν το 22. Πολλά. Δεν σκέφτηκες δηλαδή, άντε να τελειώσει αυτή η μήνυ να φύγω σε εκεί, δεν θα πάω σπίτι. Δεν το σκέφτομαι. Αν είσαι περάσει από δεν το σκέφτεσαι. Φεύγεις λοιπόν τότε, τραπετεύεις και τι ζωή ξεκινάς? Ληστείες. Να λες ληστείες. Πόσες ληστείες? Τότε ήταν 5. Μεγάλες. Τα λες μεγάλες, μεγαλύτεροι. Επεισοδιακές. Μεγαλύτερη ήταν της Εθνικής στο Μοιρά. Πυροβόλησες και σε πυροβόλησες. Είχαμε τραγωδίες, είχαμε την πλάτη, με το Σαββιλέκο, με συνεργάτη μου σφαίρα στο πόδι, με το αθλητικό σφαίρα στο πόλο. Είχαμε τέτοιες. Το ξαναπιάσαμε. Η επιτυχία μας ήταν δεν είναι σπίτι, την Μεσίδα και δεν είναι τίποτα. Ήταν γραμμάτια και δίκαιο μας. Ξαναμπαίνεις μέσα λοιπόν, με πόσα χρόνια αυτή τη φορά? Συνολικά με τις χρόνες και μισό έτος. Και πόσα κάνεις τότε? Και στο μόνο της άλλης. Και βγαίνεις? Βγαίνω, αγώζω, να βρίσκω ένα χώρο, μου βγαίνει ένα ένταλμα περίεργο και αναγκάζομαι και ξαναβγαίνω πίσω. 2,5 χρόνια δεν έκανα τίποτα. Τι ληστείες, πάλι τότε δεν. Πόσες έκανες πριν σε πιάσω? Η ερώτηση είναι πώς έχεις καταδικαστεί. Πάντα θα μου λες αυτά για τα που έχεις καταδικαστεί. Έτσι, μπράβο. Ένα 6. Έτσι και... Έλα, μαμά. Έλα. Έχασα κιόλας, ναι. Όχι, έχασα εδώ. Όχι, ρε, το πήρα. Απλώς έχασα τώρα ότι έπρεπε να το δώσω. Το ζητήστηκε. Σε ένα δικαστήριο 75 μάρτυρες της κατηγορίας. Και θα ληστεία. Σε πόση ώρα θα το πας από αυτό. Μία μέρα τελείωσε. Σε 3 ώρες πήραμε το πας. Ο Πέτρος ήταν ορφανός. Την εφηβεία του αντί για σχολείο βρέθηκε να γυρίζει στους δρόμους. Στην παρέα του η παρανομία ήταν μαγιά. Έμπλεξε, έκλεψε, εξαπάτησε, έκανε ληστείες, ακολούθησε έναν δρόμο που στα 62 του τον έχει ήδη κρατήσει 27 χρόνια στη φυλακή. Είμαστε εδώ στο σπίτι σου, Σπίτι μου δεν είναι, αλλά μπορείς να το πεις προσωρινά. Πόσα χρόνια είσαι εδώ? Είναι 7 χρόνια. 7 χρόνια εδώ σήμερα δεν είναι, μάλιστα. Στο κελί σου είμαστε. Ναι. Συγκάτοικος. Συγκάτοικος έχει έρθει τώρα, είναι κοντά στο μήνα εδώ. Ο οποίος έχει εκείνο πρόβλημα εδώ και θα κάνει καριέρα. Καριέρα. Η δική σου καριέρα πόσα χρόνια είναι? Είναι συνολικά 27 χρόνια. Από 29 χρονών που πήγα πρώτη φορά. Δεν είμαι ο κρατούμενος που πήγε από τα ανήλικα μέσα κτλ. Πόσο είσαι τώρα? Από τύχη, παραβατικός ήμουνα και πριν, αλλά από τύχη μπήκα στα 29. Πόσο είσαι τώρα? Είμαι 62. 62, 27.
Σχεδόν το μισό της ζωής σου, Είμαι η αδικημένη γενιά του 60. Ήρθα στα παιδιά και πίνω, χωρίς βρετίνο, που λέει ο Πανούς, φορεμένος. Πώς ξεκίνησες και έμπλεξες και βρέθηκες εδώ πρώτη φορά? Όχι εδώ στο Μαλανδρίνο, φυλακές. Πιτσιρίκος. Ήμουν ο πιτσιρίκος με άσχημη παιδεία, από χωρισμένους γονείς, με άσχημες παρέες. Πού μεγάλωσες? Στην Νίκαια. Νεάπολη. Ιωνικού κοντά. Θα λες πιτσιρίκος με άσχημες παρέες, τι ηλικίες, ναι. Σαν έφηβος για να ενθουσιάσω την κομμενά μου, τον φίλο μου, μπορεί να έκλεβα ένα αυτοκίνητο ή να έκανα κάποια άλλη απελευθερία. Αλλά όχι για κάτι για καιρό. Για την πλάκα της. Ήταν και ήμουν λιγάκι, ναι, δραστήριο, λιγάκι... Η πρώτη σου παράνομη πράξη, Πέτρο, τι ηλικία? Θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Και μικρός, από 15-16 χρονών. Τι ήταν το πρώτο σου παραβατικό? Το λέξη από περίπτερο για το τράπεζα. Πες την ιστορία τώρα που σε έφερε για πρώτη φορά στη φυλακή και με το αυτοκίνητο, τι ακριβώς έκανε? Έκανα παραποιήσεις αυτοκινήτων. Αυτοί που γνωρίζουν δεν καταλαβαίνουν τι λέω, γιατί έπαιρνα του τουρίστα το αυτοκίνητο, τον Golf παραδείγματος χάρη, και έβρισκα ένα Golf πλακαρισμένο που δεν μπορούσε να φτιάξει και περιπτωτική και ήταν άχρηστο και ήθελα την άδειά του. Με την άδειά του έφτιαχνα το τουρίστα αυτοκίνητο. Και στην ουσία μετά ήταν ένα αυτοκίνητο το οποίο μπορούσε να Το πουληθεί. οποίο μου στείλει 400.000 δράχμες εκείνη την εποχή και το πουλούσα 1 εκατομμύριο. 900.000, 800, ένα εκατομμύριο. Πώς συγκρατήσεις αυτή τη δουλειά? Την έκανα 5 χρόνια. Επειδή το είχαμε παρακάνει, γιατί έκανα πολλά αυτοκίνητα και σε πολλές εκθέσεις έκανε τέτοια αυτοκίνητα, κάποιος εξουσάς που το αφήναμε, έγινε κάποιο περιστατικό και βρήκανε ότι το αυτοκίνητο είναι παραποιημένο και με είπε ποιοι του τα φέρνανε, ποιοι του τα φτιάχνανε τα αυτοκίνητα. Και ήρθαν στο παραζίδι που τα φτιάχναμε εμείς, βρήκανε και κάτι κουφάρια από αυτοκίνητα πλακαρισμένα και εκλεμμένα και έγινε η τυπογραφία. Στην οποία πήγα σε 3 δικαστήρια, γιατί τα αυτοκίνητα τα φέρναμε στην Κατερίνη, στην Λάρισα. Το εργαστήριο ήταν στον Πειραιά. Και τα φτιάχναμε εκεί και όταν ήρθε η αστυνομία εκεί έφτιαξε τυπογραφίες, δηλαδή αν έχεις κλείσει τα αυτοκίνητα από τη Λάρισα θα πας δικαστήριο στην Λάρισα. Αν έχεις το πάρει από τον Πειραιά θα πας δικαστήριο στον Πειραιά. Πήγα σε πολλά δικαστήρια και μάζεψα 67 χρόνια. Τα οποία όμως κατά συγχώνευση είναι το ξέρετε. Πάλι όμως για κλοπές αυτοκινήτων. Τώρα το κατά συγχώνευση είναι 20. Για κλοπές αυτοκινήτων. Ήταν κακούργημα και είναι κακούργημα ακόμα και το θεωρώ σοβαρό δίκαιο. Σοβαρό είναι, αλλά υπάρχει και σοβαρό. 22 χρόνια φυλακή για κλοπές αυτοκινήτων. Ναι, έξισα 12 χρόνια. Μία μέρα. Ήταν η πρώτη φορά που μπήκε στη φυλακή τότε? Ήταν η πρώτη φορά, ναι. Προφυλακίστηκα στον Κορυδαλό, μετά πήγα στην Κέρκυρα, πήγα στη Λάρισα, πήγα στην Πάτρα. Έχω γυρίσει πολλά ιδρύματα. Βγαίνεις από εκεί και τι κάνεις? Όταν βγήκα, μου είχαν απαγόρευση εξόδου από τη χώρα, σαν να μην έχω παρόμοιο μία φορά το μήνα, για 10 χρόνια. Στα 6 χρόνια που έδινα παρόν στην αστυνομία και έκανα διάφορες δουλειές νόμιμες, δούλευα και στην ναυπηγεία, δούλευα και από εδώ και από εκεί, εγώ καπνίζω και χασίσω. Είμαι χρήσιμο. Δεν το έχω εμπορευτεί με τέλος. Και μου βρήκαν 40 γραμμάρια. Για να μιλήσουμε με αναστολή, είναι σε πιο δύσκολη θέση. Κάποιον από αυτό το βρούμε και θα έχει μεσότερο και μικρό. Εγώ ήμουν ασχολημένος, ήμουν με αναστολή έξω και μου είχαν 6 χρόνια εκ νέου κοινή κάθεξη. Για αγορά, κατοχή προς μία χρήση. Και αναβίωση και η αναστολή μου. Τα 10 χρόνια που είχα πάρει αναστολή. Κοιτάξτε, τι είναι τώρα. Θα έχω ψήφι. Και ξανά μέσα. Και ξανά μέσα, μάλιστα. Ο Μπάμπης καταδικάστηκε για φόνο και ληστεία στα 21 του χρόνια. Είναι 19 χρόνια στη φυλακή. Σήμερα πατάει τα 40. Μπάμπη, πόσα χρόνια είσαι στη φυλακή? Είναι 18 χρόνια και 4,5-5 μήνες περίπου. 18 ολόκληρα χρόνια. Μια ζωή ολόκληρη. Είσαι πόσο χρονών? 41. Δηλαδή η μισή σου ζωή μέσα. Κοίταξε, παραπάνω από τη μισή ζωή, γιατί εντάξει μέχρι τα 12-13 είσαι πολύ πολύ μικρός. Είναι πολύ πιο παραπάνω από τη μισή ζωή. Αλλά για ανθρωποκτονία και ληστεία.
Αλλά οι κάνες? γονείς μου ναι, το έκανα. Και εγώ και τα Παραδέχεσαι? άλλα τα παιδιά. Ναι, εννοείται, το παραδέχομαι. Και γι' αυτό είμαι και τόσο καιρό φυλακή. Και την παρανομία πώς έμπλεξες? Είχα και σπαρές, όπως όλοι βλέπουν. Τι ηλικία? Στα 21. Έγινε αυτό που έγινε με την ανθρωποκτονία και από εκεί και πέρα όλη μου η ζωή είναι μια φυλακή, δεν είναι κάτι άλλο. Αυτό ήταν και μια ληστεία, έτσι. Ναι. Ουσιαστικά είσαι να υποθείς ότι μια παρέα... Ήμασταν 3 άτομα. Μπλέξαμε σε κάτι. Τέλος πάντων, δεν θέλω να αναφερθώ αυτό. Θέλω να πω στη φυλακή ότι αν δεν ενοχλήσεις, δεν σε ενοχλεί κανένα. Δεν σε πειράζει κανένα. Ούτε η συγχρονιστική, ούτε η κρατούμενη, κανένα. Και αυτό είναι το όπλο σου και η υπομονή σου για να μπορείς να αποφυλακιστείς όσο πιο γρήγορα γίνεται, χωρίς πειθαρχικό, χωρίς τίποτα. Όταν έχεις περάσει τη μισή σου ζωή στη φυλακή, το κελί γίνεται η ζωή σου. Η σταθμή σου είναι οι φυλακές που αλλάζεις. Αλλού είναι δύσκολα, αλλού λίγο καλύτερα, αλλού έχεις παρέες, αλλού έχεις εχθρούς. Ένα νέο κομμάτι της ζωής σου σε αμερικανικές φυλακές. Ναι. Από ποιες πέρασες? 17 χρόνων Rikers Island. Είναι ένα νησί με, να σου πω, 22 χίλια φυλακές. Μόνο το νησί είναι μόνο φυλακές. Ποντίκια να, κατσαρίδες να, πολλοί δρόμοι, πάρα πολλοί δρόμοι και φυλακές. Νομίζω 20 κάτι χιλιάδες. Μια πόλη φυλακισμένη, έτσι, Ναι. 20.000 άνθρωποι είναι ένας απίστευτος αριθμός. Ναι. Εκεί έκανες τα χρόνια, στα νεανικά σου χρόνια, στην εφηβεία, έτσι, στα 17. Μετά που πήγες να κάνεις τα 20, πού πήγες? Τα 20 αυτά τα έκανα τα 12 Φλόριδα. Σε όλη μου την ποινή ήμουνα σε 13 έρευνες. Εξήγησε τι σημαίνει έρευνα. Η έρευνα είναι investigation, δηλαδή άμα κάνεις κάτι και δεν σε έχουν πιάσει, κοιτάνε τα τηλέφωνά σου, κοιτάνε τα βίντεο, κοιτάνε άτομα τι θα πούνε, διάφορα. Άρα είναι και μέσα στη φυλακή, εσύ καλό παιδί και φρόντιμος δεν είσαι. Δεν έχεις άλλη επιλογή στην Αμερικανική φυλακή. Άμα πει κάποιος, είναι στο σκελί σου, είναι ρουφιάνος, είναι παιδεραστής, έχει κάνει ένα έγκλημα που είναι πολύ άσχημο. Το διαβάσει την δικογραφία, το έβαλε ο άλλος 2 χρονών παιδάκι μέσα στο φρούγμα, να το ψήσει. Ζωντανό, τέτοια πράγματα. Είναι μέσα στο σκελί σου, πρέπει να διαβάσει την δικογραφία. Αλλά έχουν και μέσα μέσα και το κοιτάμε. Δηλαδή όποιος μπαίνει στο κελί, στην ουσία δείχνει, είναι υποχρεωμένος να δείξει στους άλλους τι έχει κάνει. Και αν έχει κάνει κάτι πολύ κακό. Μερικοί τα λάθος. Μερικοί γράφουν, έχουν κάποιο έξω, γράφουν οτιδήποτε, το κάνουν σαν είναι αληθινό, αλλά τους κοιτάμε κιόλας έξω. Άμα έχει γίνει κάτι καλό, πρέπει να το μαχαιρώσεις. Αυτός είναι ο νόμος της φυλακής. Ή αλλιώς σε μαχαιρώνουν εσένα. Αν είναι στο κελί σου δηλαδή αυτός ο άνθρωπος. Άμα μπει μέσα στο κελί σου. Πρέπει να τον μαχαιρώσεις. Να τον μαχαιρώσεις, να τον σκοτώσεις ή να τον μαχαιρώσεις σαν μήνυμα. Ό,τι μπορείς. Τουλάχιστον να το μαχαιρώσεις. Εγώ δεν έχω σκοτώσει κανέναν, κύριο Σόιτα. Και λέω την αλήθεια, ούτε μαγιά ούτε τίποτα. Ποτέ στη ζωή μου. Αλλά έχω πονέσει και έχω μαχαιρώσει. Για να σκοτώσω κάποιον, να το έχω αυτό στο νόμο μου, γιατί έχω πολλά. Δεν το δέχομαι, δεν το θέλω. Βέβαια, όταν μαχαιρώνεις κάποιον, δεν ξέρεις αν αυτό στο τέλος θα πεθάνει, όχι. Ξέρεις πού να το μαχαιρώσεις, άμα ξέρεις από μαχαίρια. Εδώ κοιμάμαι και τρώω με ξηραφάκια στο στόμα μου. Ξέρω να ταυτίσω και να σε κόψω κιόλας στο χέρι μου. Τρώω και κοιμάμαι με ξηραφάκια στο στόμα μου. Κοιμόμουν. Δεν έχω ξηραφάκια τώρα. Πώς έχεις μαχαιρώσει συνολικά? Πολλούς, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Και πόσες φορές έχεις φάει μαχαιριά? 2. Πόσες φυλακές πέρασες αυτό το δεύτερο κομμάτι? 13. Η πιο σκληρή φυλακή στην Αμερική? Τα Max. Αυτά που είναι πολύ. Όλες είναι. Όλες. Σε όποια έχω πάει. Έχω δει πολύ θάνατο. Έχω δει πολύ αίμα. Το μύρισμα από 100 μέτρα το αίμα. Κάθε μέρα. Στο λέω γιατί λέμε πολλά για τις ελληνικές φυλακές και υπάρχουν και σοβαρά προβλήματα και υπάρχουν και ελλείψεις και υπάρχει και εγκληματικότητα και μέσα στις φυλακές, αλλά μου λες ότι στην Αμερική είναι και χειρότερα, Έχει πολλές συμμορίες. Έχεις και πιο πολύ κόσμο. Δεν είναι. Η Ελλάδα έχει 10 εκατομμύρια 11. Η Αμερική έχει 300 κάτι εκατομμύρια. Έχεις πιο πολλές φυλακές, πιο πολλοί κόσμος στις φυλακές, πιο πολλές συμμορίες. Για πες για τις συμμορίες. Πάρα πολύ άσχημες. Δεν ξέρω αν έχετε δει με τους Μεξικάνους που παλιά, δεν ξέρω πόσα χρόνια, κόβανε κεφάλια και όλα αυτά, τους αφήνανε στο δρόμο, στο Μέξικο και όλα αυτά. Αυτοί είναι μέσα. Και εκεί λες, ήσουν στην ουσία με τα ξηραφάκια στο στόμα κάθε μέρα για να μην κινδυνεύσεις.
Και πολλά άλλα άσχημα που δεν θέλω να πω στην τηλεόραση. Που έπρεπε, γιατί για να πας στο προάβλιο, στο Ράικεσλαν εκεί που σου είπα, έχουν μεταλλικά που περνάς. Και πρέπει να πάρεις μαχαίρι μαζί σου. Πρέπει στο προάβλιο να κυκλοφορήσεις με μαχαίρι. Υπάρχουν πάρα πολλά. Πώς το περνάγες το μαχαίρι στο προάβλιο, αφού περνάγες από το μηχάνημα? Τα βάζεις όπου μπορείς. Όπου μπορείς. Είναι η ζωή σου, κύριε Σόιτα. Όταν η ζωή σου και τη βλέπεις μπροστά σου, άλλο είναι να μιλάμε και άλλο είναι να το ζήσεις. Όταν το ζήσεις, είναι διαφορετικό. Τώρα φοβάσαι. Ο φόβος είναι καλός. Φρικάρεις και όλο αυτό, αυτό δεν είναι καλό. Να φοβάσαι είναι καλό. Χειρότερη φυλακή που έχεις περάσει? Χειρότερη φυλακή δεν έχει. Στη φυλακή είναι με ποιους θα βρεθείς και τι ψάχνεις μες στη φυλακή. Δηλαδή είσαι άνθρωπος της φασαρίας, είσαι άνθρωπος που ψάχνεις ναρκωτικά, είσαι άνθρωπος που ψάχνεις να διαβάζεις, Η φυλακή έχει επιλογές. Εσύ είσαι άνθρωπος της φασαρίας? Όχι. Δεν έχεις καυγάδες δηλαδή και τέτοια? Όχι, δεν έχω να μοιράσω τίποτα με κανέναν. Για να μην έχει κανείς καυγάδες στη φυλακή, πώς κερδίζει το σεβασμό των άλλων? Ο σεβασμός κερδίζεται, όπως το λες, σέβοντας τους άλλους. Άμα σεβαστείς, θα σε σεβαστούν. Δίνει σεβασμό για να πάρεις. Αν είσαι άνθρωπος που θες να επιβληθείς και θες να αυτόσεις, θα έχεις προβλήματα. Μέχρι να επιβληθείς, αν το καταφέρεις. Αν δεν το καταφέρεις όμως, θα έχεις πολλά προβλήματα. Οπότε η σωστή συνταγή είναι να κάτσεις, να βλέπεις, να ακούς και να μην μιλάς στην αρχή και θα εγκληματιστείς μες στη φυλακή, θα καταλάβεις τι συμβαίνει και θα ηρεμήσεις. Ποιο είναι το πιο σπαστικό πράγμα μες στη φυλακή? Αυτό, το πρόγραμμα. Κοίτα, μες στη φυλακή, όταν είσαι κάποιος που έχεις στηρίγματα έξω και οικονομική άνεση, περνάς καλά και μες στη φυλακή. Κοίτα το τραπέζι. Κομφλέξ, λάδια, το ένα το άλλο. Είναι ο κρατούμενος που έχει κάποια λεφτά και μπορεί να τα έχει αυτά. Περνάει καλύτερα. Κοίτα το τραπέζι από εδώ. Το δικό σου. Ναι. Το ένα τραπέζι με 10 πράγματα πάνω, έτσι, και το άλλο το δικό σου Ναι. με μια Αυτό κούπα. είναι ένα στοιχείο μες στη φυλακή, σημαντικό όμως. Κοίτα το τραπέζι από εδώ. Το δικό σου. Ναι. Το ένα τραπέζι με 10 πράγματα πάνω, έτσι, και το άλλο το δικό σου Ναι. με μια Αυτό κούπα. είναι ένα στοιχείο μες στη φυλακή, σημαντικό όμως, που αν είσαι οικονομικά καλά και έχεις στηρίγματα απ' έξω, έχεις τα επισκεπτήριά σου, έχεις ό,τι. Όχι περνάς καλά μες στη φυλακή, είναι άσχημη λέξη, αλλά. Καλύτερα. Κάνει καλύτερη διαβίωση αυτός. Ενώ εγώ που είμαι υποχρεωμένος να φάω το φαΐ της υπηρεσίας που είναι για πέταμα. Διαβίωση αυτός. Ενώ εγώ που είμαι υποχρεωμένος να φάω το φαΐ της υπηρεσίας που είναι για πέταμα και δεν έχω, ας πούμε, έρχεται καιρός που δεν έχω τη χαρτί υγείας, είναι δύσκολο για μένα. Σπίτι σημαίνει απόλαυση και ζεστασιά με λύσεις μεγάλης εξοικονόμησης Riello. Όπως ότι έχεις περάσει από όλες τις μεγάλες ελληνικές φυλακές. Ναι, εκτός από Δομικό και Γρεβενά. Η χειρότερη φυλακή που έχεις περάσει? Κέρκυρα. Κέρκυρα. Γιατί? Ας πω μια ιστορία της Κέρκυρας. Για πες. Ένα πρωί πίνουμε τον καφέ μας και δύο συγκρατούμενοι μου διαφωνούν γιατί ο ένας φώναζε νωρίτερα το βράδυ και στο κάγκελο έχει έρθει ένας υπάλληλος. Λέει λοιπόν, βλέπω 10 μάτια και στρέφονται προς τα εκεί και στίβω και κάνω και κοιτάω και βλέπω έναν υπάλληλο. Λέω εντάξει ρε υπάλληλο, λέω δεν έγινε τίποτα, οικογενειακό ήταν, έληξε. Πάρ' τα πράγματά σου, μου λέει, αλλά είσαι ακτίνα. Μπαίνουν μέσα διευθυντές, αρχιφύλακοι, ιστορίες κάπου. Μου λέει δεν μπορεί, το είπε ο υπάλληλος. Ρε εσύ, δεν του μίλησα άσχημα. Δεν τον πρόσβαλα, δεν τον. Όχι, θα λέξει ακτίνα. Με παίρνει και με πάει μέσα σε 15 Αλβανούς. Με αφήνει μια εβδομάδα εκεί και έρχεται μια μέρα και μου λέει Παναγιώτη, συγγνώμη. Για ποιο πράγμα, ρε, συγγνώμη? Τώρα σου λέω Κέρκυρα από το 16-17, έτσι. Δεν σου λέω για τα πριν, άστα τα πριν. Εσύ αυτό πήγα να πω, ήσουν και λίγο συνδικαλιστής μες στις φυλακές. Δηλαδή θέλω να πω ότι πολλές φορές σε ταραχές μέσα στις φυλακές, σε επεισόδια, έχεις πρωταγωνιστήσει σε όλο αυτό. Ναι. Μου έλεγες για το κάψιμο του Καρνταλού στην ταράτσα, την περίφημη τότε. 28 μέρες. Έμεινες 28 μέρες ταράτσα. Ταράτσα, ναι. Και μετά Κέρκυρα. Και με έχανε και πρωτοσέλιδο. Ο Πονιάς ψάχνει να φύγει. Μου βγάζανε φωτογραφία απ' έξω και φωνάζανε. Ο Πονιάς ψάχνει να φύγει. Οι εφημερίδες γράφαν τότε. Περισσότερο τα τονίζανε γιατί είχαν πολιτικά θέματα και πρέπει να προσανατολίσουν τον κόσμο να τον πάνε αλλού και βάλανε εμάς. Μας είχαν βρει εύκολο στόχο. Αυτά τα 30 χρόνια φυλακής
σε κάνουν να ξέρεις τους κανόνες φυλακές καλύτερα από όλους, θα έλεγα. Νομίζω. Έχεις μπλέξει σε καυγάδες μέσα στις φυλακές? Σπάνιος. Ευχαριστώ. Και τα Τι, το έχεις φορτίσει, μαμά? με το αίμα να βράζει. Δεν το φόρτισες. Ναι, σε ένα καυγά. Τι θα φέρεις το δικό σου, το αγάπη τέτοια στιγμή. Θα φέρεις το δικό σου, το αγάπη. Α, να σου πω. Δεν πάει η Θοδώρα να τον πάρει τώρα, αφού είναι εδώ πέρα. Να σου πω τώρα, δεν πάω να κάτσει εδώ πέρα. Θα πάρεις κάτι. Τι να πάω. Ό,τι σου λέει, το πάρεις 20 λεπτά πριν να φύγω. Τι λέει αυτός ο μαλάκας? I will try to give you watch time to your YouTube channel in another 20 days. I will see what happens now. I will update. Καλά, αυτός με σχολιάζει. Μόνο. Σε ένα καυγά. Καλό καυγά. Ξύλο. Πολύ ξύλο. Έφαγες ή έδωσες? Και έδωσα και έφαγα. Όταν πρωτομπήκες τις πρώτες μέρες. Έφαγες ή έδωσες? Και έδωσα. Ξύλο. Πολύ ξύλο. Ακόμα και τα πρώτα χρόνια που ήσουν και πιο νέος με το αίμα να βράζει περισσότερο? Ναι, σε ένα καυγά μόνο. Σε ένα καυγά. Καλό καυγά. Ξύλο. Πολύ ξύλο. Έφαγες ή έδωσες? Και έδωσα και έφαγα. Όταν πρωτομπήκες τις πρώτες μέρες. Ήταν δύσκολα. Πώς ήταν πολύ δύσκολα γιατί εντάξει, από χωριό είμαι, ένα χωριατόπεδο ήμουνα. Και λέω εδώ πέρα που ήρθα, θα ζήσω, μην με σκοτώσουν, μην το ένα, μην το άλλο. Εντάξει, οι φοβίες που έχει ο κάθε άνθρωπος. Αλλά κατάλαβα ότι άμα δεν ασχολείσαι και δεν δίνεις δικαιώματα για το τίποτα, πιστεύω ότι όλα καλά θα πάνε. Δεν θα σε ενοχλήσει κανένας. Και έτσι είναι. Άμα δεν ενοχλήσεις, δεν σε ενοχλεί κανένας. Αυτός είναι και ο άγραφος νόμος που λένε της φυλακής. Ουσιαστικά για να μην μπλέξεις, να μην ασχοληθείς. Κοίταξε να δεις, δεν μπορείς να μπλέξεις. Για να μπλέξεις σημαίνει ότι κάτι θέλεις και εσύ, κάτι ζητάς. Αλλιώς ποιος ο λόγος να μπλέξεις? Άμα δεν ασχολείσαι με τίποτα, δεν υπάρχει και λόγος να μπλέξεις. Δεν θα μπλέξουν και αυτοί μαζί σου. Δεν θα ασχοληθούν μαζί σου. Θα ασχοληθούν αυτοί που θέλουν να μπλέξουν με κάτι. Αυτοί που δεν θέλουν να μπλέξουν με κάτι, σίγουρα δεν θα σε κοιτάξουν, ρε παιδί, να σου πούνε το οτιδήποτε. Και όλα με τα χρόνια, δόξα τω Θεώ, δεν έχω μπλέξει πουθενά, ούτε σε καυγάδες, ούτε σε φασαρίες, ούτε σε ναρκωτικά, ούτε σε τίποτα. Ένα πειθαρχικό έχω για τηλέφωνο, το οποίο, εντάξει, τελείωσε και αυτό. Και κοιτάω το πώς θα βγω έξω, να επανανταχθώ πάλι στην κοινωνία. Τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Έχεις κινδυνεύσει ποτέ μέσα στη φυλακή? Όχι. Εντάξει. Να κινδυνεύσεις, η κάθε μέρα μπορείς να κινδυνεύσεις και στην κάθε μέρα μπορείς να τσακωθείς, να μαλώσεις. Εντάξει, το να μαλώσεις με κάποιον, να λογομαχήσεις με κάποιον, δεν σημαίνει ότι τσακώθηκες κιόλας.
Εντάξει, να λογομαχήσουμε σίγουρα, έχω λογομαχήσει με κάποιους ανθρώπους. Αλλά μέχρι εκεί πέρα δεν είμαι της βίας, είμαι κατά της βίας πάντα. Πόσα άτομα κοιμάστε στο θάλαμο μαζί? 6, 7, 8 αναλόγως. Μπορεί να φύγει κάποιος να πάει δικαστήριο, να γυρίσει, αλλά μέχρι 8. Εκεί μες στο θάλαμο υπάρχουν προστριβές ή τα βρίσκετε μεταξύ σας? Όχι. Ίσα-ίσα είμαστε καλά, είμαστε ενωμένοι και όλοι κοιτάμε πώς να αποφυλακιστούμε. Δεν κοιτάμε πώς να κάνουμε καριέρα μέσα στη φυλακή. Μαχαιριές μέσα στη φυλακή. Εδώ και εδώ. Τη γλίτωσες από όλα αυτά. Ναι, τη γλίτωσα. Κάτι πρέπει να σου λέει αυτό, έτσι. Όχι. Γιατί μόλις ζεις αυτή τη ζωή, έτσι έχεις συνηθίσει και νομίζεις πως είναι normal. Καλησπέρα, ονομάζομαι Κατσανικάκη Λιδία, ασχολούμαι με το modeling και είμαι 24 χρονών. Λοιπόν, σήμερα έχω φωτογράφηση μακιγιάζ. Αυτό απαιτεί μαλλιά, πολλά μαλλιά. Για αυτό το σκοπό επιλέγω πάντα τις περιοχές της Μάκο, διότι έχουν φοβερή εφαρμογή και πολύ καλή μπροστινή γραμμή. Η καθημερινότητα στη φυλακή είναι η προσπάθεια να περάσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα η μέρα. Ο καθένας ψάχνει να βρει αυτό που θα του γεμίσει το 24ωρο για να νυχτώσει και να σβήσει ακόμα μία ημέρα ποινής. Πώς περνάς το χρόνο σου? Διαβάζοντας, βλέποντας λίγο τηλεόραση, παίζοντας λίγο μπάλα. Τι ομάδα είσαι? Είμαι Ολυμπιακός. Δεν μπορώ να είμαι άλλη ομάδα γιατί είμαι νίκαια. Σωστός. Εδώ υπάρχει μια καθημερινή ρουτίνα την οποία δεν μπορείς να την αποφύγεις. Όχι, απλά ξυπνάς το πρωί, πίνεις τον καφέ σου, πας στη δουλειά σου, γυρνάς, κάθεσαι με έναν-δύο φίλους, συζητάς, παίζεις κανένα ντόμινο, μια μπυρίμπα, κάτι ρε παιδί μου να φύγει το μυαλό σου από τη φυλακή. Εντάξει, δεν είναι εύκολο να βγάλεις 18 χρόνια φυλακή, σίγουρα δεν είναι εύκολο. Είσαι το 4, πάμε στο 3. Πες μου για την απομόνωση, γιατί μου είπες ότι έκατσες 7 χρόνια στην απομόνωση. Όχι αυτά. Όχι συνολικά, ναι, 13 συνολικά. μήνες, 18 μήνες. Είναι πολύ... Αυτό το στηρίζουν στην Αμερική. Πόσο μεγάλο είναι το κελί της απομόνωσης? 6 feet by 5 feet. Δεν ξέρω στα μέτρα περίπου. Είναι 2 μέτρα περίπου. 2 με 2,5 μέτρα, άμα τα βάλεις κάτω. Μπράβο, ναι, τόσο μεγάλο. Έχεις και την τουζιέρα σου μέσα κιόλας. Εκεί όταν σημαίνει απομόνωση, σημαίνει απομόνωση, είσαι μέσα, δεν βγαίνεις, δεν πηγαίνεις προαύλιο, δεν πηγαίνεις πουθενά. Μόλις κλειδώνουν αυτή την πόρτα. Προαύλιο πηγαίνεις μία φορά την εβδομάδα για μία ώρα. Με χειροπέδες έτσι, αλυσίδα κάτω, χειροπέδες στα πόδια, στο προαύλιο έτσι και πας σε ένα κλουβί όπως είμαστε τώρα. Μπορεί να τρελαθείς στην απομόνωση στην ουσία, έτσι. Πήγα να τρελαθώ μία φορά. Με είχε πιάσει πανικό, ήθελα να χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο να τελειώσει. Εγώ τώρα σε βλέπω γυμνασμένο και σκέφτομαι πώς κρατήθηκες μέσα στην απομόνωση, για παράδειγμα, που δεν μπορούσες να κουνηθείς σε καλή κατάσταση. Τι έκανες εκεί μέσα? Γυμναστική. Μέσα στο κελί. Όταν είσαι στο κρεβάτι μήνες, πιάνεις η μέση σου, τα πάντα. Ποιο μήνες, 2 εβδομάδες. Με πατάς πέρα δόθε. Σε αυτό το μικρό το κελί, πέρα δόθε όλη μέρα. Μέχρι μιλάς στον εαυτό σου. Γιατί δεν έχεις παρέα. Πώς μιλάμε, όταν θέλουμε να μιλήσουμε, επειδή υπάρχει μεγάλος σεβασμός εκεί, το νούμερο 1 είναι σεβασμός. Για να μιλήσουμε σε άλλο κελί, μαθαίνουμε hand language. Α, Β, Γ, Σ, στο αγγλικά. Και έτσι μιλάμε. Και έτσι διαβάζουμε. Δεν φωνάζουμε. Όπως εδώ. Εκεί πέρα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Απαγορεύεται να μιλήσεις. Είναι επειδή πρέπει να σεβαστείς. Μπορεί να κοιμάται. Οτιδήποτε. Μπορεί να τραβάει κάτι, να μην ακούει σένα. Σκέψου να είμαστε σε ένα μικρό με κελιά και να φωνάζουν όλοι. Δεν μπορείς να ακούσεις τίποτα. Άρα, όταν βγαίνει κανείς από την απομόνωση, αισθάνεται ότι βγήκε στον κόσμο μετά από το Μπράβο, ελευθερία. Ναι. Ελευθερία μέσα στη φυλακή. Κύριε Σρόιτα, όπως το είπες. Και συνολικά έκατσες 7 χρόνια στην απομόνωση. 7 χρόνια. 7 χρόνια.
και να πάρεις τα δικά μου τους φάκελους, γιατί υπάρχουν 13 φάκελοι, πρέπει να το πάρεις από το Λευκό Οίκο, White House. Kind of pushing forward here. They know that this is a time where two ultimates essentially are unavailable. It's an opportunity, potentially. You can't be scared of that shockwave at this point, though. After that last fight, you're going to be terrified. Jimmy very close to finishing that death cap as well, which is a big, big moment for the Oriana. You go from sort of tickling everyone and pulling them in to one-shotting the entire team. He's now trying to pressure on to the second inhib in this bottom side. Team Wales not giving it up without a fight with Jimmy, and great little flash, and the combo to follow it up. Shockwave is there. It's 1-for-1 so far, though. They might have gone too deep for this one. Shun still going strong. Beam J finds him, kicks him into the play. The Gnar against the wall. It's got to be, I mean, there's no damage left. CFO, they've got to just flee this one. Surely a Sparta kicks him on out. Artemis is still alive. CFO, you've got to flee the play. Beer gets the engagement. Who needs damage? I guess they're still somehow winning. Rest having no time for sleep. He takes over, and the Oysters rise into the sky. The mini Gnar to get the damage, to get the procs that he needed to chase down and pick off the remaining members. It may be rest, but he's putting the rest of Wales to rest in this one. Just a lot of rest in one sentence. Yeah, CFO, though. I'm usually the one doing that. I'm usually the one making you cringe. CFO, though, phenomenal game there. And, you know, looking towards PSG and saying, hey, anything you can do, we can do better. Solid win here, very comfortable, and doing it in their way, having complete control pretty much the entire game. But I mean, what a performance from PCS today, right? Like, you get the first seed in Group A, now you're potentially looking at the first seed from Group B as well. Like, what a statement day for the PCS region. And I mean, they were absolutely incredible in this one. As you say, it was very slow to get things started, but they knew, hey, look, once we kind of get our foot in, we get Shun to his item, we get this Oriana into a position where she's strong, then we can look for. I definitely think there was some moments where they could have tried to play at the map a little bit better, like take top lane tower, collect some of that standing gold, but once they got into the team fights, that's where they were able to pop off. Yeah, I mean, they certainly drafted for the team fights as well. Like, we saw what the Shockwaves were able to do. We saw what the Rel combos were able to do. Shout out to Beam J in those fights as well. He had a couple of really good kicks to set things up for his team, like Shun getting caught out of position by the Lee Sin. But unfortunately, every time it felt like he committed so much to getting that kick, and they just sort of went 1-for-1, but then the rest of the fight wasn't set up. Yeah, and I mean, look, shout out to Glory. In a lot of these fights, he was trying to, like, he would hard spear rush forward to get, like, the charm onto the Oriana as things are kicking off, because that was, okay, well, now I can actually interrupt the follow-up on, like, even that last dive into the bottom side of the map, but unfortunately, it wasn't enough. You didn't have the AoE damage you need. You didn't have the crowds that came to the fight. What CFO were bringing to the table, and it just kind of fell apart. Well, Team Wales are feeling a little bit beached after the first game. We'll see if they can get back into the ocean and give us a series round. I seek only the strongest. Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better plan. We switched to my plan from Verizon. That is a good plan. Glenn. Get my plan starting at just $25 when you bring your own phones. Plus, save when you add perks like the Disney Bundle. It's your Verizon. Lesser creature. Red Bull gives you wings.
Whose head shall I take? Comfort breeds weakness. The scent of prey. A true hunter never rests. I like it from Reston. It's like, hey, my flash is super valuable if we are playing for this dragon. As BJ, no! He's pulled in, he's CC'd up, there's no way out of that one. But he scored once again. BF on the front line. BJ jumps into the kick of the shot. It's gorgeous from the jungler. He's shot with a double kill. Now nice open up the barrel. Shots for 2 deep. Rest with a triple. No, please don't play! What a combo! CFO, you come to be the play field. It's engagement. Who needs damage? I guess there's still some rest, having no time for sleep. He's feeling himself in that call. He's really going for it. Really. Welcome back, one and all, to the analyst desk here. We've just seen CFO take one big step towards that best of 5 elimination match as a first seed. But I mean, it kind of all came down to kind of how they played that, very slow game. But it kind of all came together after a little bit. They kind of decided to leave everything to the mid lane. Yeah, that's like a small critique that I would have of CFO, but it's working for them, right? Yep. A lot of it's just on the back of Shun. Shun constantly, we've seen him play Draven in the games in the past, of course, domestically as well. In this game, he was playing Kalista. And so looking and zeroing in on his lane was their priority in trying to stack Dragon. You want to be able to get him ahead. So overall, big thumbs up from Gemini, who just has been doing a great job this tournament of being able to get himself ahead in the jungle, but then zero in towards bot lane, get Kalista ahead. They have to file through bot lane for the rest of the game, and the same thing happened when they ended up swapping him towards mid lane. It was just basically Team Wales playing on the back foot. Yeah, I do think like mid-game slowed down a bit as they were stacking up those Drakes. Mainly, it's like in comparison to like the Blitz Drake and also like those more aggressive, like can really catch you champions. A lot of the times when Relegage happened, it was just a flash and then getting pulled back. But I also thought that Team Wales, through everything, had insane vision control. Like at one point, they had 3 controllers inside the enemy jungle on the complete opposite side of the map. So a lot of those plays go easily. There are a few times that Chelsea was actually in a lot of trouble. That's kind of my concern with flying oysters, is that they're hunting for fights too often instead of just playing straight through side. If your Kalista is just that strong, why not throw her top lane so you can get that top lane turret? The point that you had mentioned, though, on Chelsea getting caught off guard, there was one time where they were pushing through bot side, blue side jungle, and then he was faced at a wrong time, but Jun was there for an ulti. In enemy jungle on a ward. He was on a ward. There was a lot of caveats to it. He could have walked away from that one. Exactly, and then there was a play towards the topside river. Chelsea was once again looking for an engage, so this time it was actually just him looking for something, but once again was there for him on the ult, Kalista ult. So a lot of the times those fights turned into nothing because Chelsea was the only one who was really in danger, but thankfully Shun did a great job of being able to save his life. Yeah, absolutely. And again, we kind of, and again, it kind of became all about the mid lane. It really, really did, and it really felt like once we were there, it was an ARAM, and there was no other side lanes, there was no...
And so he gathers him in. Obviously, BJ has the very nice flash kick there, or kick flash, to spot out the Callista. But that was like the one moment I felt like, hey, maybe between Glory and BJ, there's an option to try and win these fights. Yeah, in both these fights, the last one, Dragon coming up for 3 minutes, this one average 2.5. So this one made a little bit more sense if you want to get mid lane priority so you can play for Drake. But yes, Alistar is no way out. Yeah, 100%. And like when you talk about like, okay, they're not playing top lane, they're playing maybe like 4-1 or 5-0 in mid. I do think that makes sense from CFO's perspective because mid lane is maybe Team Wales not look so aggressively on that flank and got picked off, something like this. The King may have just stalled out longer and longer because even if Team Wales' win versus BDS, like those mid games dragged on forever. Team Wales were more than content to just wait for 40+ minutes, wait for no result. Props the rest in both fights, not just the last one. It's not really just set up Orianna for the great wombo combo, but the last time bot side inhibitor that he just ended up getting a pistol on the very end of it. He understood how the team fight was ended up going. I think he has had a great series overall. Even in his Rumble games, I thought his laning phase were quite good. I think they can start playing him pretty aggressively. So for me, looking towards the next game, I would like for them to start playing through sides a lot more often. Even though these last 2 team fights through mid helped them, overall it made it. I was concerned because I started to see options for Team Wales to come back into the game. Alistar and Aphelios in general giving them a lot of trouble. And if Aphelios, who's actually on side lanes, is picking up more experience and goal with how far behind he was in this game, I actually would have given them more of the team fight later on. So it's a bit of a critique towards Team Wales that they could start to recognize that Flying Oysters are giving them a chance. Yeah, I mean, I like that you bring up the kind of like the side lanes, the XPs, and all that. Ender, you noticed something. You noticed something very key. I don't know if I've ever seen this before, because CFO we're ahead of all time. Let's go. I want to show you the Nexus. Can we go look at the Nexus right now? Okay, so CFO we're about to end the game, and I want to pan over. Just drag that screen over to the left, because the Oysters won this game without ever taking the top lane turret. I guess I can't drag it. I was trying to like find you using it. Good job. But look, the top lane tier 1. You can see it on the mini map. It's still there. Alive. That's just ridiculous. But they literally just A-ramped. Yeah, I mean there was literally a there we go. Thank you so much to our observer. But yeah, this is literally just before it. There was a moment for about 5 or 6 minutes where you made a point and said no one's gone top at all for about 5 or 6 minutes. After 20 minutes, I don't think a minion was killed in top lane. Like it was massive. Right, there was absolutely nothing going on there. Way-round and make it happen, but we'll see if they go for top lane this time. That might be your biggest criticism. All random all top. Yeah. Let's mix it up, guys. We'll see how they do. Well, let's find out if both PCS teams will lock in first seeds in their group as we send it over to Dagda and Munchables. Yeah, we're here at the cast desk for of this series. Find out what's going to happen for Team Wales here, what they've got up their sleeves to come back, because I've got to be honest, I don't think they were ready for the Callista. I wasn't expecting a Callista to come out in this game, and I think that sort of threw them for a loop a little bit and put Artemis behind, who realistically has been their carry so far. I think it was just kind of a comedy of errors that kind of happened for Artemis to a certain extent, right? Like, we got them trying to make a play on bot side, that ended up going right for them. They ended up blowing smash. Then the next fight, they're like, oh, let's go, we got Chelsea. And then it was like, yoink, nope, Chelsea's coming with me. But Artemis blows his flash. So the opportunities to try and make these plays are kind of falling apart of that thing. So I think that's where a lot of the issues were starting to come through, where Artemis is slipping further and further behind, should wants. But they are going to be swapping sides here. So let's see exactly what the game plan is going to be for Team Wales and how they try and deal with things like console, but also like the Orianna shockwaves were really strong from Jimmy, and it didn't feel like BJ and Glory were able to put that as far behind as they would like to. No. So I'm not exactly sure what the game plan is going to be for Wales, Team Wales as they come into this. I've got to say, Jimmy has experienced so far this year. I know he's the third player in the but he has had some really high level plays across the course of the tournament, and I'm excited to see what else he can play, because he's playing multiple champions. He stepped up big time from what I like when I was reviewing them coming in towards their playoffs. Like, it feels like Jimmy is definitely taking a step up. He's been really far in all season. So that's Steve. He's going to be able to have that similar performance coming into this. Now this is going to be the final pick. So we're necked in. Do we get Isaiah pick up here? Because that was one that was taken away in the last one. And maybe getting that priority for
Artemis in the bot lane. It's a big pick for them. They prioritize a lot in their drafts in the regular season. Wouldn't be surprised to see the Xayah take it. Yeah, Xayah and the Kai'Sa both being banned in the first game, open and available. You'd expect that to just be the trade between the two players. Artemis going with the Xayah. It has been a pick that he's looked specifically really good on. The AD carries here. Question is, what's the next priority for Sam CFO? Keep toying with the idea of that Aphelios. I mean, maybe it's not as simple as I was saying. I mean, Shun has played the Draven very effectively. You actually got to see it in his first series as well, picking up the win there. And usually they will pair it with an aggressive support like the Blitzcrank that is actually left open for Chelsea. So potential here to try and go for that as well. And I think GB was talking about it at the desk yesterday, and I 100% agree with him. Like, I love Blitzcrank into things like the Xayah because it's that non-middle engage that makes it very easy to blow Xayah's ultimate nice and early, and then she's kind of caught between a rock and a hard place and how she can try and play this game. Let's see what the plan is. Gemini, though, wanting to get his hands on a bit more of an aggressive jungler where he can try and take over against BJ in the early stages. Yeah, taking away the comfort from BJ as well. We saw BJ picking up that lead set in the previous game. Had a couple of good kicks, set up for some kills at Shun, but wasn't enough to turn those fights. Xayah Rakan wide open though. Happy to grab that for themselves. And then the question becomes, what else is your priority? Things like the Jarvan still up and available. Things like the Orianna for the mid lane, or even the Ahri if Glory wants to go back to that. I'm curious, yeah. I imagine Glory will probably take the Ahri if he can, but I actually think to prioritize jungle here and then move over in towards, hey, we're going to probably eat some bans on the next rotation on the mid lane and see if it's open, but not even going to be the case. So going to go towards that top lane for Sparta, so trying to see if they can get that easy pick up for Sparta. I'm not as big a fan of this because I think BJ is going to eat a lot of bans in this next rotation. Do we see it? He's going to do it. Do we get it locked in once again? It's the shout crack. It's got to be the shout crack. We've got to believe that it's going to be the shout crack locked in once more. And I mean, it's just a joy to see. His name is literally a Blitzcrank hook. I'm so excited. I get the key again. I mean, it's so sick because he does love to play hyper aggressive. You never know when he's going to go and just go for those flash forwards. But also, like, a champion that was almost permaban against him in those playoffs. So this is something that is world renowned at this stage for a Chelsea. And especially when you're playing him against the Xayah, we just said, hey, look, that opportunity to play for these non-committal engages is perfect. You got the lead in as well for, hey, we burn that ultimate on the Xayah. Fantastic. Gemini, you're free to go for this. Great to keep play. So you've got that great synergy. Also, the amount of pick first damages there. So a lot of what CFO are going for is actually almost like trading styles with Team Wales from the last one. They have that pick opportunity, whereas Team Wales are definitely sitting up defensive. Is the Orianna match? It's surprising to see Team Wales banning the Orianna because I feel like it would fit their comp perfectly, but it's whether or not they would get. I actually think when you look for the short range guys, Lee Sin needs to go in. Even if Blitzcrank hooks you on the Zanyas, like there's a lot of opportunities for play around that. And I thought when I saw the nocturne ban, they might actually go for the Nico ban as well. Not going to be the case, so I think Curry might be eyeing up this Nico ban. To see. We could see Jimmy steal the Nico away, which would be his 4th champion so far in the tournament, I believe. In fact, no, I think he's played Orianna twice. Yeah. But I see gold. It's not the. I'm kind of surprised the Jimmy towards this. I thought maybe we'd actually get something like. They're just going to try and play for the. I mean, it makes sense with the Lee Sin and the Ahri. We can play for this like duo, mid-jungle duo. We had it for Glory and BJ. We didn't really get to see it play effectively in the last game. So I have to see if Gemini and Jimmy can step that one up. But I think if you end up going for a Nico here, or even something like an Azir, you're actually in a relatively okay spot here as Glory, where you can just go, hey, well, we're just going to play for you to try and jump in on top of it, and then we'll make him. There's a Nico. And do we get BJ going back towards the yeah, I mean, the Jarvan's great as well. Jarvan, there's so many different styles. And then for rest, you look towards what's going to come out on that top side. I mean, Renekton is still available. I wouldn't mind seeing the Gnar again, to be honest. When the rest of your team is wanting to dive in like this, I feel like Gnar fits that style in a team like that. I'm actually curious if it's going to be something like Jax. I think if you've got this kind of pick-oriented style, playing something that's a little bit more push-oriented to work out with the Gnar can work out in that scenario. Like, we've even still seen Hullbreaker and that being built on him. But I think having something that can
apply that silent pressure. Win, actually, but fantastic pick into the... yeah, I think this is a really strong pick into Santa. It's something that did receive some nerfs in the jungle and kind of hit Gwen a little bit in like lane Gwen, but still is a very strong pick. Great matchup into Santa, and does fit that role of, hey, we want to try and play a little bit for silent pressure, because then we can get Blade hook vision down, and then play off the parry, blitzcrank to try and find these picks before the fight starts to kick off. I'm excited about this CFO proposition, especially after the pace of the first game. CFO playing for control, but not feeling the need to overforce anything. It felt like Team Wales is slowly but surely out of that. This time CFO, they've got a lot of things to do. Shousey on the ground, Jimmy with the Ari that can fish for those charms. There's a lot of opportunity to force plays. The thing is, though, if you fall behind a CFO, good luck to you, lad. It's not happening. Like, it's just this is an FF going in as quick as you can. Because the Team 5 prowess that Team Wales are bringing to the table is absolutely insane. We've already saw, like, I mean, literally the PCS #1 representative play the Nico and the Jarvan together, looking for these big circles, trying to see if they can get in and try and take the fight to you. If you ever miss position, you've already got a big tank with the Planty as well, up on that incredibly well. Like, good DPS from Zaya. Like, you have to be so incredibly careful that you are getting these early picks, these early snowballs. Otherwise, you're just going to fall so far behind. Yeah, late game feels as well. The one shining light, maybe being that Gwen that in a late game, but you've got to find the right situation. Even that is a dicey prospect. We'll have to see how it's going to go down, though, with ECS2 versus VCS2. Equal seeding coming into the tournament, but not necessarily equal when it comes to the history of the regions and how well they've done internationally. The PCS looking flawless, basically, so far, certainly in terms of results when it comes to play-ins here at Worlds 2023. CFO looking to maintain that clean record, match their first seed in PSG, and make themselves qualify into the qualification for the qualifier for Worlds. Is that a qualifying statement? If you're gonna give me crap for the rest statement, I gotta give you some crap as well for that one. But we are rocking into game number 2 here. I almost started applauding with the crowd. I mean, you come from a region that does the gyos. You kind of get used to we interact with the crowd. But CFO, Shousey stepping forward. I don't think this has been spotted. BJ doesn't know. Now he knows. Certainly does. Drops the flag. Shousey. It wouldn't have surprised me, honestly, to see Shousey just flash to try and force the play there, honestly. Like, he's probably got Hex Flash. But don't forget as well, you can connect your League of Legends account with Prime Gaming, and you can get yourself that beautiful little Heimerdinger experimentation emote. See if you can experiment with some of the picks like we're seeing today. Rest bringing out the Gwen for maybe the first time of the tournament. I don't remember seeing it just yet. Shousey still looking for something, sweeping over the wall to see if someone was hiding just behind the rocks. Not get away with it for now. So CFO going to play this one just kind of at standard at the get-go. Looking at the bot side, though, because BJ is actually started the top side, it'll give a bit of an advantage to Artemis and Bait to be able to push in this wave and try and play for the level 1, although looks like they're not going to. I thought that if they wanted to try and play for the aggressive level 1, like you take W both on Artemis and Bait, means that you can play hyper-aggressive level 1 in this with the Zaya and the Rakan, but you can see Q taking on towards Artemis. They're not actually looking for the trades, they're just going to look for the push instead. Not wanting to push too much in case you end up with Shousey going for a hook underneath the tower and kind of ruining your day a little bit. Look at the movement there. Artemis and Bia, the second that hook is on cooldown, they move so much further up the lane. They know that all pressure is gone from the CFO bottom lane the second that hook is on cooldown, and they immediately take that space. They'll get the level 2 first. I want to quickly mention as well, Sean actually running the Halo Blades probably leans towards going for that lethality guys that we've been seeing, and definitely leans towards the win conditions that we've been setting out for CFO. Yeah, and I think, as you say, like, trying to play for this mid-game, play for pick, play for that burst damage is going to work out, but it does mean that rest... Oh, hang on. Level 2 hit. Oh my god, that's a lot of damage onto Bia. Flashes away to safety. That's 2 summoners burnt on the side of Team Wales in trade for the Ignite from Shousey. Yeah, but the thing is now, if you're Shousey, a flash punch into the hook is going to set up an easy kill. So you can see the reset immediately coming through from BA. So he's going to be set behind in this lane. Nicely done by Shousey to find that hook and now rest. What more can you do? Especially because we were just about to say, for rest, if he gets an advantage over Sparta,
he's the one that is going to be the Sparta killer. He's the one that has to try and take them down because he's the one that will actually have some of that true damage in his kit. Yeah, we've all seen across the course of the last couple of years what Gwen can do when you find yourself a lead, and even Cassante can't withstand that storm once Gwen gets a couple of items for herself. Definitely something to be watching. Oh, good little Tangle Barb from Glory, but took a tower shot for it, so doesn't quite end up being wet. Again, I want to try and keep our eyes on where these junglers are going, though. Gemini up on the top side. Does he try and go for something on Sparta here? There. Flash Q. I think Rest just used... Okay, Sparta dodges it. I think Rest actually just used Sparta's Q3 as a gap close and like channeled his Q while flying to get snipping onto Sparta. Hey, if it works, it works. BJ, though, moved into the bot side, got Scuttle Crab, wants to try and contest for the second one here. Gemini in the vicinity. No push in mid, though, makes this difficult. Up here, BJ with the advantage in the fight. Gemini knows that he can't turn this one around. Conqueror already procced for BJ. Gemini just kicked out of the river. Bit of a weird one there. I don't know, like, you didn't have control over top or mid to try and go for that. And Gemini kind of already forgone his right to go for that Scuttle Crab because he tried to make the play topside. So a little bit weird. He has to come back up here despite the low health bar because Rest's still in an awkward spot and he knows that BJ is going to be here. Rest manages to dodge the Q3, knocked back though, and here come the junglers. Double flash from the top lane. Gemini goes straight between the goalposts with the Q. Yeah, Sparta was trying to predict the sonic wave that was going to come through from Gemini, flash away from that, but nearly Gemini was able to miss with the second attempt anyway. Rest now, still underneath tower. I don't think you can dive this. Safeguard are going to make this difficult. Oh boy, they're going to go for it. Rest taken down, and they make it look easy. First blood for BJ. Yeah, unfortunately, Rest went away from Gemini, so Gemini not able to get the safeguard now. It's a pretty miserable shield at this stage, so going to not turn away too much damage, but BJ able to flash out, so immediately getting that success for Sparta and keeping this Gwen at bay. Gemini feeling his presence in the area would dissuade the dive, but I mean, when you're that low, you just get one shot. There's nothing that they can do about that one, and very nicely capitalized on by Team Wales. Shall see. As soon as he presses the W, I'm like on the edge of my seat. He's not going to be going for too much. But again, I think this is exactly the way Team Wales want to play it. We just said, hey, Shun is going to go towards this more Umbra Glaive, Utility style of build. So you are reliant on Rest to deal that more consistent damage against the tank. So if you're setting Gwen behind, you're going to make things a little bit more difficult for CFO as they start to go on. Even just delaying that spike from Gwen where she'll be able to take over the lane, but you can see Sparta flashes away, predicting the Q. Gemini just goes wide on the sonic wave, and then at this stage, if you're going to try and stick under the tower, I think you just full commit for Sparta. You're like, immediately try and turn this around, but you can see as Gemini actually tries to use the sonic wave on Sparta, BJ had gone for the flag and drag, tanks the sonic wave from Gemini, which means they can't really follow up anyway, and now Chelsea is going to be reinforcements for Gemini in this equation. They're like, okay, Gemini and Rest alone couldn't do it. Let's send the support up top as well. Sparta versus the world. Sparta literally 1 versus 300 at this point, but no, he's not because he pulls him over the wall himself. And now the hook finally comes into the play. Rest low on HP and the needlework gaining up, but it's 1-for-1 now. Gemini wants to chase on to Sparta, the Q3, but Sparta, he's on Cassante and he's looking terrified. The charm comes in from Jimmy, and Shousey gets a double kill. Shousey's the most bloodthirsty support on this Blitzcrank. I think he had like 4 or 5 kills yesterday as well, but kind of heartbreaking. You would have liked at least one of them to go to Gwen. You would. The one thing I will say, at least Shousey, he likes A, you've got your mobility boost, that's fantastic. But B, he goes Everfrost. So actually getting a bit of early AP on the Blitzcrank isn't the end of the world. Yeah, I mean, it's definitely helping the burst. It's not quite as good as Gwen, but yeah, but I think that's it, right? Is yes, it would have been nice to get those kills across, but like 2 kills onto BJ means that when you end up with this matchup between the Lee Sin and the Jarvan going to be in a good spot. Shousey, do you hook up the wall? You should hook up. What a legend. What a legend. The show crack! What do you get say? more here? Like, he's going to have Hex Flash up in a second or two. You got BJ there, but... Oh, sorry, Gemini there, but I think they're just going to back away from this one. Just let it go across. BJ didn't want to smite because he still wanted to... I'm just, like, looking at the minimap. Shousey has nobody posturing like they're going to come and help him, and he's still, like, considering the hook on BJ. He's like, can I 1v1 this? Yeah, the 2 kills on the Jarvan, the 2 kills on the Blitzcrank, not quite even when it comes to damage out. Yeah, and now as well, you've already got, like, bits and bobs essentially picked up for Rest, whereas when you look across the Sparta, he's well on his way towards completing the
Oof, gnarly. He's well on his way to completing the Jack Show Proteon, or whatever. My brain's gone missing on that one. But it still means that you're going to have a great opportunity here for Sparta to just continue to pressure a little bit more in this lane before you get to Riftmaker and all those kind of things for rest. So for Team Wells, it's a case of trying to keep this pressure up so then you can play for team fights, play towards the dragons you're stacking, even maybe picking up the Rift Herald here as well. Whereas for CFO, they need more of Shousey on the map to try and turn things around. 2-2 on the scoreboard, but a bit of a lead for Team Wales. Much needed after what happened in the first game. And I have to say, good job so far from Sparta on that Cassante, getting a bit of an advantage in that top lane. It's not ahead in terms of kills, but in terms of CS, in terms of just presence there. I say that, though, we've got the ults coming out on both sides, pulled over to BJ, beautifully done by Sparta. I mean, Sparta's just setting up the alley-oop every time, and BJ comes in with the slam dunk. Sets him up in the brush. And Gemini now a little bit late to the party once more. And this is a Rift Herald on this top side again. Just getting more for Sparta if they really want to. It looks like they're happy just collapsing the wave. I mean, Sparta's popping off here. This is a really great 1-2 that they've been able to land. Sparta looking fantastic, and twice with the same play, basically. Over the same wall, brings him over to the rest of his team. Shousey, followed by a charm, but Beer tanky enough that they can't really finish him off. At this stage, Jimmy just doesn't really have enough, especially when you've got the bone plating that's still there as well. So initial damage definitely nullified. But here again, like, this is the first play that we saw where Sparta immediately takes it to the wall, sets it up. You've got the damage because the ultimate for Sparta and the follow-up on towards rest, especially with the flag and drag back through. And then this is where it actually got a little bit dodgy. Like Gemini, level 4 to level 6. If Jimmy hadn't been here and gotten that charm, I think we might have seen a little bit more, because when you ult as Cassante, you can hop over the wall with your E. And I think that's what Sparta was setting up for. And again here, Rest pops the ultimate, thinks, okay, I can go for the trade. But it's actually the trade that comes back with Rest coming over the wall with Sparta and BJ once more waiting with open arms. I will say, that's Rest with basically no items, did half of BJ's health with the needlework and the Q. Like, once we get a bit later into the game, that's not a 2v2 that can happen anymore if Rest is in any way of a similar situation item-wise. Yeah, it's just when you try and actually BJ's up here again. But it's just when you compare, like, Rest CS to, like, everyone else, right? 112 mid, 111 bot. He's only just hit 70. And so Sparta being behind is fine, as long as Rest is behind. Oh, he was inside the circle, so he gets the knockback anyway. Rest in all kinds of trouble and forced underneath the tower. Q3 not available there for Sparta, so they don't get the knockback. Rest survives, but it costs him a flash. He also taken a lot of damage. Not sure exactly what happened there, but does mean Shousey immediately coming bot side with Gemini. Looks like they want to try and fish for Artemis under the tower. He has the flash, or has his flash, has his ult, so should be fine here. Again, this is the power of the Blitzcrank. You might be able to just force the flash or ult, but Shousey doesn't commit, doesn't go for it on this one. Sparta now gets a bit of time on the tower, gets to take some plates for himself. He gets to show us really what he's made of in this top side. Yeah, I mean, in the last game, he was getting the advantage over Rest as well, so definitely having a good time in this. This one, way more help coming through from his jungler has definitely made this significantly easier. Not taking Demolish, a little bit sad, because it means that he's not actually able to get as much damage onto those turrets as he'd like, but he's still doing a fantastic job and doing exactly what he needs to, keeping Rest at bay. Oh, dive at the bottom side. Shun dashes away from the feathers. Beer has to back away, and Artemis realizes he can't go further, but hey, you've got the tower so low. Herald slammed down in this bottom side as well. They're actually just going to finish this tower off. This is a massive oh, no, it's not. It ain't a spike at all. The junglers here too. They're going to have smite available. Denial from CFO. The support of the 9 Rift Heralds in this series has been kind of sick, as Shousey doesn't have his hook, but just willing to step forward there, put the pressure down. And now CFO, with the tower and bot lane not going down, 30 seconds until the dragon, what can they try and achieve? It needs to be some sort of pick, but again, I don't really think they're in a position to go for this. Team Wales, this is looking like a phenomenal start for the VCS second seed. Honestly, fantastic, especially after game number 1. It's good to see them having a bit of a stronger showing here in game number 2. Just want to quickly mention the items for Shunt as well. Not going for the lethality start. In fact, going for Stormrazor with that Hail of Blades, which, you know, still has a huge amount of burst. Still going to be able to try and go for that assassination start. I am curious if this is a pivot, essentially, from how we've seen top lane go. Now, obviously, you've pivoted fairly quickly, but
I definitely think if you've gone for the lethality build and Rest is in this position, you just will never have the damage to get through Sparta as the game goes on. So I actually like the decision to try and teeter over towards a different style of build, but Rest... Oh, Sparta's going for it. Again, the same wall, the same play, but this time does not have the damage to finish the job off. Rest to walk away with his life, the needlework, getting him a bit of sustain, but Sparta doesn't feel like he's done just yet. My God, and he can tell here. Rest, he's all out of cooldowns, he's all out of needles, and Sparta wants to go for it. The Q3 goes wide, and I think that's enough to push him away. Just about, but Terror, our dragon goes down, Chelsea with the hook. Oh, looks for Artemis. Artemis is just ducking for cover. Skill shots flying in every direction. That's like, BJ, so you get the duck behind cover behind the Scuttle Crab to be like, I'm safe here. If that hook is going, it'll hit the Scuttle Crab. And BJ smites it. And then it's like, well, best of luck to you, Artemis. I hope that hook wasn't going that direction. BJ, he's received a PayPal payment before. No, I'm kidding. Oh, that is a joke, guys. That is a joke. I mean, so it was nearly a close one for it, but yeah. It was a close I think the big one now is again Chelsea. Just waltzes around him, not even bothered. Although BJ goes for the cataclysm here. Chelsea forced to flash. I think you're quite happy to take that trade. Yeah, exactly. I was going to say Chelsea without a flash makes him way less lethal, gives Artemis the opportunity to take the spot lane turret. And I love the way Team Wales are playing this. They have Sparta with complete control on top side. They know that the best way for them to win out this game is try and play for objectives. Now, obviously, not getting that Rift Tower charge does suck. But in the grand scheme of things, they can start to move over towards the next Rift Tower as it starts to spawn. But I think you want to talk about something on the Massacre later? Yeah, I mean, that's a Shout Crank difference right there. That's a Shout Crank diff. 660 gold for the Shout Crank and the rest of the team falling pretty dramatically behind. Actually, it's worth mentioning, just in the solo lanes, look at the CS differences. 20 CS in the mid lane, 10 CS up top, and then, I mean, over 30 CS down in the bottom lane for Artemis. Yeah, and again, I think this for CFO, it was a bit of a disrespectful draft, to be perfectly honest. Like, playing for pick, saying, hey, look, we can see already that you're going for this massive team fighting composition, but we'll just play for the selection of Chelsea with the Blitzcrank, see if he can find the moment that he wants to pick someone off. Same you look towards Gemini, like this was a, hey, we're just going to take what you tried to do and show you how to do it. And thus far, it has not been working out. With the Rift Tower now going to be able to move into mid lane, look at how deep you can get in the enemy jungle as well. He's going to get into a position where he's looking at keeping Jimmy out of the equation. Like, this is going to be a lot of hurt done. Glory's been spotted, he's been pulled in, he's been silenced, he's been kicked back, he's been queued, he's pop blossomed, and he's, oh no, the tunnel of the W! It went past just a split second too soon, he's got out by the skin of his teeth. Still though, Team Wales in the mid lane, they're going to be able to get 2 towers off the back of CFO trying to make that play, and they're going to be able to escape as well. Sparta, the TP in to save his mid laner at the perfect moment. I cannot believe Glory got away with that one. And now Beer hunting for Rest, gets the charm, gets the knock-up. Artemis moving in to make sure he can get the damage down. But the Shroud is too much. The TP comes out from Jimmy to protect his top laner. Good sidestep from Rest as well on the feather pullback, so it doesn't end up getting CC'd and doesn't get the majority of that damage. Jimmy in now will have to take towards the top side. Nico already up here. Glory did TP and flash to try and get into that play. So you'll have the mid laners facing off against each other, which gives Shun a little bit of time to try and push in the spot side, but that'll be matched by Sparta as well. So overall, a lot of trading back and forth, but Team Wales getting those 2 towers mid opens up things dramatically for them. Certainly does. I mean, the fact that you're getting a tier 2 in the mid lane off the back of these plays, so valuable when it comes to controlling the map, especially in reference to these neutral objectives. Dragon up in a minute and a half. Baron will be on the map in 3 minutes as well. Already taking a tier 2 is just infinitely valuable. And look at the items that we're going to have, right? You've already got Mythics pretty much completed across the board on Team Wales, apart from an IE that's going to be completed before you move over towards this next objective for Team Wales. Whereas when you look at the opposite side, it's like, okay, well, I've got the Storm Razors, I'm halfway towards a Gwinsu's, not really in a full position there. Jimmy as well, only just barely completing his Everfrost as well. He's not in the best spots. You can see in the golden top, like, Sparta is destroying Rest in this match. It certainly is. Sparta having a fantastic game of it on the K'Sante, and it feels like K'Sante very much his speciality pick so far this tournament, really showing up on the pick. And it's to the point where he's going to be a threat now throughout the rest of the game. He is going to be a menace in these team fights.
And it becomes difficult when, like, you know, when you're ahead in items or when you're even in items, you can do terrifying things. But if you're behind, it can be a struggle. Silence out from Xiaoxi, but he's just going to be locked up instead with the Cataclysm. Artemis can't get a range to auto, though. Xiaoxi gets a safeguard. He might just walk out of this one. So many escapes in this game. It's unbelievable. The thing is, though, now that Xiaoxi out of the equation, Gemini has no kick, and Dragon in 10 seconds. No ultimate for BJ, but Glory is already in a position, or moving into position with these creeps. He wants to try and make the play happen. It's not the most convincing formation I've ever seen, especially now he's moving towards the jungle. We'll see if they can count the one minion that's coming in towards the blue buff. Gemini smites away the blue. Rest will be given the other half of it, but that'll be a Drake taken uncontested here. Team Wales now on soul point for that Chemtech soul. I mean, Chemtech Drake isn't the strongest, but still, Team Wales are going to be pretty happy with this. And at this stage, you get to try and move into position here to look for a pick, but I don't think they're going to be able to get much. The one thing I will say for Chemtech Soul, for Cassante, it's actually pretty great, because the whole point of your ult is you put yourself low. The whole point of Chemtech Soul is it works when you're low, so it's the perfect synergy. And I think, yeah, that's where these Team Wales can get a good amount of some value out of it, but still, the problem is not going to be a case of like, oh yes, Chemtech Drake is going to break open this game for Team Wales. This game is already broken up for Team Wales. They have 3 dragons. They will get the soul. They're already super strong when it comes to team fights. And I mean, you can see the win probability per AWS there. Like it's encroaching on the 90 to 95%. And I tend to agree with it here. There's very little position where CFO can find picks, can look for their opportunity to play towards their compositional strengths. As long as Team Wales go, we will push sides, we will group, and we will make sure that we're playing for these team fights consistently. Yeah, and even in a lot of games, I'll always say, like, you know, there's a blitzkrieg. There's always a chance. But actually, who do you pull? Like, Rakan a lot of the time will get away from that or dodge it. Artemis has his ult, has his flash. Glory, if you pull him in, he's going to pop blossom your entire team. Jarvan, you don't want anywhere near you. Sparta, you don't want anywhere near you. There's not actually very many good opportunities for the Blitzcrank pulls. The only chance is if you get Artemis or Bia or Glory and immediately get that CC chain, immediately get that silence, so they don't have the chance to react. And that's the thing. That's why I'm kind of saying CFO have missed the boat on their opportunities. They weren't able to try and play through the mid-jungle. Xiaoxi couldn't really get the picks. He's looking for Sparta, but there's too many members of Team Wales around the place, so they'll back off. And that's where I think at this stage, the opportunities for CFO were gone. Glory was spotted out that Gwen was here. He'll spawn him with the clone, but I actually will cancel the recall. Nicely done there by Glory. And I will say, Team Wales came into this series as an underdog. Game number 1 got a bit smashed. Game number 2 looking really good. Team Wales came into this series against BDS. Game number 1 got a bit smashed. Game number 2 started looking pretty good. Is this the story of Team Wales? Is this who this team is? I mean, it potentially could be at this stage, to be honest, because CFO, they've committed a lot to this top side. Team Wales trying to get members into position as well. BA, Artemis are here. I can see pings going down from CFO onto Baron. I weren't sure if they were thinking maybe Team Wales are on the Baron, but we now have very much the information that they're trying to kill Jimmy. Yeah, they want to go towards that nine-tailed fox. Slip away for now. Cunning as he is, Gemini and Xiaoxi. They've seen that ward. They weren't spotted by it, but there we go. They're just going to have to clear that one away for now. I will say, though, for Team Wales, they are giving opportunities to CFO to maybe look for plays. Like Glory resetting there where the rest of the team are trying to make a play on the top side. It's these like little moments where maybe if CFO spot Glory, like resetting on a ward or anything, they can actually look for a pick. It's very hard to do in the moment because you have no idea where Glory is. But if they actually get into a desperate enough position where they just pull the trigger, like now. Hook. Oh, nicely done there by Sparta. Blocks it completely. Keeps his team safe. And also, look at the bottom, right? You can see the ping, the assist ping going down onto Rest. Rest is just free farming this whole time. So why Sparta is kind of being positioned to go like, hey, I need to be with the team so I can match with Xiaoxi. Glory's kind of picking up the pieces as CFO push bot. Okay, now I'll go and deal with bot. Okay, CFO push mid, now I'll deal with mid. Always keeping that a little bit separated. Now again, you are playing for the Dragons, you are playing for the neutrals. So it's not at the end of the world as Team Wales, but you just have to be that little bit careful that you're not giving too much over to CFO. And the one thing I will say, like, we've already talked late game compositions and kind of discussed that realistically in a team fight, Team Wales are going to have an advantage. But one thing this composition offers for CFO is outplay potential. If there's one thing all of these champions can do, it's just hand stiff your opponents. There is, like, this is the kind of opportunity that players get where, like,
you're not likely to win this game as CFO, but if you do, it'll look good. This will be a montage game for them because it'll be someone absolutely popping off to win these fights. But that's the thing. Whenever there's a blitzcrank in the game, there's always that just maybe. Like that one hook that might find B, that one hook that might find Artemis. Like, those are the difference makers. Now, with Dragon coming up in 40 seconds time, you should see Team Wells like clear out top. They haven't really got vision established on this bottom side, so maybe that gives an opportunity for a CFO to actually get in a position like Jimmy can clear out this wave, maybe find an opportunity as Team Wells are establishing vision to look for a pick. But the late resets from CFO aren't really giving them that opportunity to find much opportunity for this. Full item behind in that bottom lane as well. Shun on the 2 items. Artemis has just picked himself up a more as well, so reduces some of the threat from Jimmy from Rest in these team fights. And speaking of Jimmy, he's under threat here. Ult for ult between the jungle and mid laner. As Sparta looks for a little bit more. Shun forced to cleanse here as B looks for the engage on Xiaoxi. A pick with a kill to Artemis. A 400 gold bounty on the bird. They're so far ahead. Team Wells, like, they immediately burn Jimmy's ultimate with BJ, but Sparta doesn't care. He's like, come, I'm just going to literally run at you and see what I can do. That's Soul. That's literally Soul off of that pick. Xiaoxi's gone. You can see Gemini on the top side of the map. BJ happy to stay up there so that there's no threat of the Baron from CFO either. The rest of the team can deal with this trade. And then the entire time again, Glory's just picking up his little bit of CS, getting his second item completed there, and now again grouped with the team. Honestly, I could see a world where Team Wells like pushing this mid lane, start to establish vision on the top side, and again just play for these little picks. I don't think BJ, who was about to start up the Bard, that is the call. I think you do need to actually play this outright. I think that's the biggest problem that we saw from Team Wells yesterday against BDS, is that every time they tried to make these plays happen, they'd end up just going for these. Oh, that did not. Okay, we'll ignore that. I don't know what happened there, but we're about to go into the replay. But basically, they'll try and play for a push and not establish the vision correctly. But Jimmy and the equation. And look at Sparta. He's like, I don't care. You throw everything you want at me, and it's Shun who has to cleanse, flash, and Xiaoxi who goes down. Like, Sparta is so massive right now, having that Gargo Stone play completed as well. Trying to deal with him is just not going to ever be an equation that's going to work out again. Would you say that going for him is madness? Because I'd say that's Sparta. Team Wales, though, good stuff so far. I want to play a game with you, Dagda. Because Team Wales so far have been quite... This is already torture, you know, that horror direction. That's a game, not torture. Isn't that what Chucky says? You want to play a game? Yeah. Wait, is it Chucky? Or is that nice Jigsaw? Jigsaw, sorry. Yeah. Our talent manager is going to murder me after this, because she's a massive horror fan. Yeah, my partner is. I can't abide it. I'm too much of a coward. I can't bear horror movies. They're horrible. Hence the name. I want to play a game with you, though, Dagda. Not in a Jigsaw-y kind of way, in a Sparta kind of way. Rest taken down. Oh, but the Zhonya's actually buys a lot of time. And BJ forced to flash away. Rest still surviving with the needlework. Somehow will be finished off as he dashes away. The Q3 goes live. And in the meantime, BJ's gone down. How the hell have CFO won this? And Glory's pulled in. Turns gold and keeps himself alive. Xiaoxi now in trouble instead. They've bitten off more than they could chew. And it's Xiaoxi that's chewed up instead. Just about able to get that button back around. The Zhonya's coming in clutch, but CFO are not out of it yet. Gemini. Oh, he missed the Krug. He's onto the Baron, and the Baron! Artemis, the god of the hunt, using the animals to his will. Little step down from Baron. Takes out Gemini. Beautiful stuff there from Artemis to actually finish them off. And they're already on the Baron. Rest has reset, though. No ultimate available. Can he make some miracle play? There's no jungler in the pit right now. Rest versus the world here. Doesn't have needlework available either. It's a valiant attempt, and actually that went down to like 60 HP. It was a little too close, but at the end of the day, Team Wales get it. And crucially, I want to talk about the Baron power plays here. The Red Bull Baron power plays, that is. Oh, I nearly got fired there for a second. And that's in that Team Wales, they've been using a lot of Barons to get their wins. They really have been, but this was nearly a massive turnaround from CFO. Rest plays it super well. The hook over the wall from Xiaoxi to get out to BJ. And then BJ overextending, like really going that bit too far. And I thought that at this stage they were like, okay, Glory's gone overextended. But because they couldn't get that burst down with that stopwatch coming through, it means that actually only just sets up where CFO overextend to make the pick and Team Wales are able to follow it. Yeah, the
Q on the Krug is just disastrous. The feathers just procking the Baron to finish the job, swats him like a fly. Yeah, is the casual like look over, look down for Baron and just stomp put? Glory, like an inch to finish it off. Glory, Pop Blossom comes on out. The charm does land though, and that's the damage they needed. Glory down, a pick for CFO, but Shun's gone too deep and instantly answered. Rest has to carry this fight, but just doesn't have the damage. And in the meantime, Gemini stuck underneath the tower. Double kill for Beam J. And honestly, Team Wales, they keep winning off of picks the CFO fight. It's just too late. You don't have control of the map for CFO. Every time they're gone for these plays, it's, well, look at top, it's already pushed in. Look at bottom, it's pushed in. Chelsea swings mid between the two members of Team Wales. And now Artemis stepping forward. The tower is not long. The game I wanted to play was how many Barons did it take for Team Wales to end the game. I think it might just be one in this one, Dagda, because they are on a rampage. They are destroying CFO in this second game. Almost 10,000 gold up at this point as they move up towards the top side as well. They won't be able to end the game here, but the amount of control that they have gained here, and it's crucial. Zelda's up in 90 seconds. And this is the difference that we see from BDS yesterday versus CFO today. CFO have to make plays like this if they hope to try and win the game. And the fact that Glory ends up staying alive for so long, goes invisible, then you have to figure out who the clone is, makes it so that Shun overextends, Team Wales are able to collapse. And then it's like, where the hell are you supposed to go? Sparta 1v3 on the top side is like, yeah, I got this if they even try to do anything to me. So Team Wales now back on the map. As you say, Elder in just under a minute's time. Waves pushed in mid, pushed in bot. This is nigh impossible for CFO to try and contest. And now we enter the age-old conversation of Team Wales. Do not flip Elder. Do not flip it. If they are anywhere near, do not start the objective. Only do it when you have sole presence in the area. It's just not worth it. And in fact, for the time being, they're using the rest of this Red Bull Baron power play. 4,000 gold up off the back of it so far. And looking for the bottom lane. Glory's pretending to be a minion. They might just get away with something cheeky here. He's sort of stood to the side. He's not actually autoing right now as he moves up with the wave. Chelsea in trouble, but finds a hook actually onto Sparta. They don't have much follow-up though, and Chelsea's just the one to go down instead. Who needs Elder Dragon? They'll just throw their wallets at Team Wales. It's a Pop Blossom onto one. It's 3 kills overall. It's a great little flash knockup from Beam J as well. Jimmy just doesn't have the damage. And Team Wales, they take us to 3 and they show us why time and time again, they will not be disrespected. They will not be underestimated. And they will show what the VCS is made of. First time for Team Wales coming to the international stage, and what a performance from them in this game. We said, hey, look, you need to come in with a game plan against the composition that's been dragged from CFO. They're like, look, well, Rest could be a problem in the side lane. Let's deal with him. Get this Gwen out of the equation. Fantastic. Right, what's the next point of call? How do we try and shut down the opportunities from Chelsea? Well, let's make sure that we're able to group as a team, get the vision down, play for these early dragons, so we're forcing early objective fights, and just consistently make this game difficult for CFO. Yeah, it felt like once Team Wales gained control, they were very cautious not to overstep, not to overplay their hand, which is something we've seen a few times in play-ins of people kind of overstepping their mark. But Team Wales know exactly where the ocean ends, and they're staying in the water today. We're going to jump into a break, and then we have our decider between PCS2 and VCS2. The series continues after this. Will the tides turn?
there. I say that, though, we've got the ults coming out on both sides, pulled over to BJ. Beautifully done by Sparta. CFO, we're not out of it yet, Gemini. Oh, he missed the crud! He's onto the Baron, and the Baron! Artemis, the god of the hunt, using the animals to his will. In trouble, but finds a hook actually onto Sparta. They don't have much follow-up, though, and Chelsea's just the one to go down instead. Who needs Elder Dragon? They'll just throw their wallets at Team Wales. Welcome back, one and all, to the analyst desk here at Worlds 2023. So I'm still dealing with the Miss the Krugs call, whenever the heartbreak between Munchables and Dagda, where they're like, no! Munch was having a great time on the He cast. was, yeah, Yes, he was having an is. absolutely awesome time. But Team Wales, they've been in this position before. They get stomped in game one. They come back, have a much better game two. A lot of it came from the top lane. Yes, I would say like it happened in the top side of the map, but for me it started with BJ, who at the very start, it was a scuttle fight. He gets an advantage over the Lee Sin, goes up top side, and a lot of it was just trying to protect Rest a little bit. He's being attacked here. Yeah, and I thought that Lee Sin did his job, but then they continued on with a dive. Yeah, Lee Sin's like, I'm covering, and then they just completely ignore Gemini. It's very easy, right? You know, BJ just picks up turret aggro. He's the one with the flash to be able to get out of dodge. Very nice play. It was a huge wave, too, that he ended up getting dove on. And at that point, you can see the Blitzcrank topside. He was like, okay, maybe I can help. But then he got kidnapped. So it's a bit of a trip that you have to go in. And he gets double kill. So you're like, oh, wait a minute. You take a step back, and you're like, Blitzcrank actually gets 2 of those. Would have been nice if it was given to either the Lee Sin. But in the end, he turned the play. Yeah, honestly, like, that play was so funny because there's 4 players from CFL running up there, but they just tried to ignore it by dragging Rest down into the river. Like, it's not even a gank, you know? Sparta's just dragging the top laner into the jungle almost. Yes, and so one thing that I wanted to point out was this was the base where Blitzcrank went up topside to be able to help out that first time. Like, that was the second replay that we showed you, right? So this is when he got 2 kills. The sad part about this was Kai'Sa didn't get the full wave crash in. And so it turned into a freeze a bit, even though overall it was like a 7 CS deficit. It turns into a 15 CS deficit. It doesn't immediately turn into a freeze. He ends up stacking the wave and pushing it in, but that turns into a Drake for J4. So at first you're like, wait, Blitzcrank gets 2 kills, turns the play overall, but it's not a sustained play because anyway, you ended up seeing K'Sante take control of the top side of the map anyways, and then now Kai'Sa is even further behind. Yeah, so effectively they just have like 3 pushing lanes off of that, secure the dragon on top. It just turned into a very successful early game of all the top lane pressure. Even though Sparta wasn't running around influencing the rest of the map, I think that did sort of trickle down to the other lanes. Yes, it started with the jungle, it then bled into top lane. Because everyone else had to run to Sparta. They had to. So all of that early game pressure, we didn't see it in game 1, but then it blew up in game 2. And I was a little bit concerned. I was wondering if Team Leauge can sustain the advantage. Obviously, they did. So great job. I would give a lot of the credit towards Artemis and BJ with the lead that they had to be able to push it forward. Yeah, I mean, for Team Wales as well, like, it wasn't just the bot lane. And like you said, it bled into so many lanes because at like 14 minutes, it had CS leads, massive CS leads in pretty much every single one. And it felt like CFO so early in the game were just already playing catch up and kind of almost looking for those crazy fights that get you back into the game. Yeah, I mean, with all the action around top lane, the fact that Artemis is just casually up 29 CS is disturbing. Like, that's a monster's advantage. Yeah, and so overall, just great kind of maintenance of the lane for bot lane in particular. I loved what Sparta was able to do. He's had like an up and down tournament so far, but this game was exceptional from him because off the first dive that ended up happening with J4, he just kept like under turret, chipping it at Gwen again and again. So I love Sparta. I didn't get to watch too much of him following the VCS. It was a lot of cramming and just seeing how he played, and I'm happy to be able to see it. Yeah, I mean, look, it was a great kind of early advantage that got turned into much bigger advantages later on because there was just so many opportunities where CFO just couldn't go for them, or even if they did, it was kind of to their detriment as such. But I mean, looking at the Baron fight kind of coming up to this one, it looks semi-good, and then it goes a bit wayward. It's weird because it wasn't even really a Baron fight. It was just back to the ARAM of game number 1. Like, this hook comes over the wall, and after everything, like, BJ somehow survives, Rest just barely escapes. It's like, okay, cool. We end up getting BJ on the re-engage. This is a 1 fight from CFO. But then Xiaoxi gets this idea, thinks he can hook Glory. You know, even Shun's committing to that play, but
your Gwen's still out of the fight. Gemini is so low. So the fact that Xiaoxi ends up falling here and everyone else is on so little HP they have to go for a reset, it turns into a free Baron. CFO just kind of threw away the game with that singular hook. It was still fightable. They were very behind, but there's a world where they can claw back, and they definitely lost it at least 5 minutes earlier than they needed to. Just a one hook. Yeah, I thought that was their one win condition. If you have Ahri and Blitzcrank, you need to look for picks, especially since you're not going to be winning on side lanes with how far behind the Gwen was. So respect, but the stopwatch came in clutch. It didn't work. Obviously, it hurt them a little more. Really tough one. The only thing I looked at, I expected an Everfrost. You got to shout on the Blitzcrank. Yeah, on the Blitzcrank. Yeah, so I was like, okay. Maybe cooked a little too much on that one there. But I mean, like you said, like the hook that kind of led them to the Baron and stuff like that. But the Baron power play then afterwards, like just in terms of like how much better they use it than like some other teams. Okay, hold your horses on that one, because this team was dreadful with their Barons yesterday against BDS. Like they would get the Baron and then they sort of played it slow. BDS maybe found a way to get a pick. So they were the worst of all teams in play-ins in terms of utilizing that Baron to secure a lead. Today, a completely different story. They used that first Baron, whereas in the BDS games, they needed 2 or 3 to do damage to the base. This first Baron, they blitz through the base, take 2 inhibs, just end the game straight up off of the one play. It was a very big change, and I think a lot of it came down to BJ on the Jarvan, because they were so much more decisive with forcing 5v5 team fights once they had that objective. 1,000%. It's night and day from game 1 and game 2, quite honestly. It didn't feel like they could really pressure side lanes. We pretty much hammered that in. Of course, they were the ones that was behind, so I think they kind of struggled playing from behind. Thankfully, they had a monumental lead in just the lanes that they were playing as is. We didn't really say too much about Glory in particular, but he was also pretty monstrous this game. So I agree, if we can get multiple points in engage, simply because that seems to be the way they want to play it, J4, Nico, things like that, great. That's honestly the best way for Team Wales to win this series. Yeah, I don't want to see the sort of how they won against BDS almost yesterday, where it was BDS don't do anything, we don't either, and eventually we're going to mount a huge lead to actually secure a win. Yeah, I mean, look, for Team Wales, they've been in this situation before. They've proven now kind of time and time again that first match doesn't really matter for them. They kind of they're slow to start, but once they get the gears going, they are very good at picking up that pace. And for CFO, it does feel like they're going to have to try and pull something out of the bag. You got to come at this with slightly different if you want to try and get this victory. Yeah, one thing that I'll make a mention of, as we can see, I think it was blue side now being picked up by CFO. Zyricon has been taking over. A lot of our first 2 days was a focus on how strong Kai'Sa is if she can get out of lane scot-free. At least in this series, she's been struggling a little bit. In the early laning phase, it was a back and forth, and even though the hook in the early laning phase from Blitzcrank really made it difficult for Bia to breathe, it still was difficult for Kai'Sa to walk up to the wave. So maybe that's going to be something that Flying Oysters take away from them with an early Xayah pick, because that was the first pick in the last game. Yeah, well, we'll have to wait and see. We're going to send it back over to Dagda and Munchables to round out the games. Well, it's starting to get a little bit salty here in the Battle of the Ocean. I'm Muncham, joined by Dagda, as we head towards game number 3 between the Oysters and the Whales, as it were. And I've got to say, I've been impressed by both teams in the different games, but I feel like the second game, CFO left a lot to be desired there. The first game, I feel like, was a little bit more evenly matched. CFO, like you said before the draft, or just after the draft in game 2, like that draft, they had to win straight away or they were going to lose straight away. And unfortunately, it was the latter. I mean, especially as Sparta got that massive lead on the Xanthi on the top side. So here's to see how the draft is going to differ now coming into this. The Blanc and Viego still coming through his bans. The Rumble and the Maokai sticking to the same. I think CFO putting higher priority, as kind of Raz was alluding to, onto the Xayah is going to work out very well, because I think, well, there's the Xanthi ban, but I think Xayah, she does so well at keeping the Kai'Sa in check, and then also having a little ton of prices in team fight. So it's a no-brainer that she's such high priority. On top of that as well, you kind of force a pick or a ban from your opposing team, right? If you pick the Xayah here, from Team Wales, it's like, do we have to pick them? We can't. You kind of feel like you do. It's such a powerful combo, especially later on in the game. But you can just play so much in such a dangerous way when you've got that Xayah alongside you because of the extra range. This is going to be the trade of the AD carries. Do they go for the Rakan, or are they willing to let it through? Yeah, I'm curious if they end up trying to prioritize some of the jungle picks as well, because the problem is that if you go for the Rakan, if you don't go for the Rakan, you're going to lose out in the jungle as well. Probably the Lee Sin going to be slipped across, although neither looked particularly happy on it. Surprised by the Nautilus. I thought maybe you'd end up with like the Rel or something as well. Could also be an opportunity, but it looks like they're just like, hey, we're happy enough
to just try and go for the counter and the Nautilus into the Rakan. But you're still looking at, well, Xayah going to be able to just dodge away from that, so you're totally fine. Renekton also going to be able to slip through, I imagine, alongside the Rakan for Chelsea here. Yeah. At least with the Kai'Sa Nautilus, it's kind of a classic combo in its own right. You do have a lot of power in that duo, but whether or not it matches up to Xayah Rakan, I mean, we'll have to see across the course of this game. CFO, though, kind of pick of the litter here. They've got the Rakan available, as we've mentioned. And the Renekton will be locked in. You could also go for a jungler if you really want to, but we have seen a lot of junglers sort of left until the final rotations. Yeah, I'm kind of curious to see what the game plan is, because there are options to go like, hey, we take jungle, leave Rakan, we actually go towards like Rel, Alistair, Leona, those kind of things, and just play for the engage support trade. Yeah, and it looks like that is actually going to be the call. Now, again, Rel can still flex into the jungle. She still has some agency there, just not as strong as she used to be. Yeah. But I still think the opportunities here to go for the double flex is going to be super nice.